Lifestyle. Number uno. Pa e ekipo di San Miguel Dodgers ku awe ta ekipo di kas, Jendre Cornelia, center fielder ta e prome bate, Myro Shendrick Martinez, shortstop ta e di dos bate i Nahim Twill, catcher ta e di tres bate ku ta bin tuma turno den e kabes den e bom di inning number uno. Sí, nos ta ei, nos ta ei atrobe ku wega number dos di playoff final RBI binti binti uno. Den kabes di prome inning, ekipo Marchena Braves a nota un kareda riba fly sakrifisio. E lansamentu ta strike kantá e prome. E pitcher ta Shelton Jones, e ta forma bateria ku Jaisel Groetelaars. E lansamento foul parti di primera. Wera comporta bon e prome parti mitad di aki. Sí, wera comporta nechi nechi, hopi solo, manera mester ta pa un bon baseball. Bola. Defensivamente ekipo Marchena Braves ta tercera awe ta ir Sambo ayer tabata na primera Joshua Leito den short swing foul atras trobe na segunda Rishawn Palm Rijeiteri Merit ku a bati pinchita di ayera ta habri awe na primera Juliandy Doran Clyron Franklin Doran ta left field Franklin ta center fielder. I Noager Francisca ku ayera tabata na tersera ta den right. Bateria formá pa Shelton Jones i Jaisel Groetelaars. E lansamentu, bataso basta altu pa left. Left field tabata bastante kargá pa Cornelia ku ta un batedó ku ta bai left konstantemente. Pues frankamente e style di defensa ei nos no ta di akuerdo kuné. E left field mester keda mucho mas den left. E hecho di hunga shift ei Sí, el a cambia ta trece mesora. problema. Cambia mesora. Porque sa e tin un Facebook extra den su saco. Aki par di tempo tambe na MLB nan ta bin cu henter un batazo pa segunda riba su backhand. No, e ta cue di frente. Tiro pa primera. Out na primera di segunda palm pa Merit pa out number uno. Myro Shendrick Martinez, shortstop, number diesun di ekipo di Sint Michiel Dodgers, ta bin tuma turno. Myro Shendrick Martinez ayera dal un doblete empuha, triple empuha kareda. Martinez ayera a bai di kuater uno. E ta batiendo pues dos sinkuenta den e final aki. Presentando e pitcher Shelton Jones. E lansamento. Strike kanta. Shelton Jones, segun informashon ku nos tin, tin un tiki problema ku brasa. Pero el a pidi e wega aki. Ayera e no tabata disponibel. Batazo lento. Rolling pa short. Short stop den gran forma. Tiro pa primera. Safe na primera. Perta. Sí. Perta. Mairo Shendrick a hustle bon. Disponibel. Batazo lento. Rolling pa short. Short stop den gran forma. Tiro pa primera. Safe na primera. Perta. Sí. Perta. Number dos. El a topa e bon. Sí, e left fielder ta hunga profundo manera mester ta y asina el a captura e fly aki facil. Na bate ta bini awor. Gregson Juliana, primera base pa ekipo di Dodgers. Ayera Groetelaars tremendo tras di plato, sacando practicamente tur corredor. Ku la trata na ropa. Trai kantá riba eskina djaden pa Gregson Juliana. Stango lo sigui wega y era dramatico den e parti final. Si hom. Gana 5 pa na 5 pa 1. O bin perde. Tiro pa primera. Safe na primera. Y Michiel cu dos inning di atake di 4 careda ta logra di bolta e wega completo. Si, wega caba 9 pa 6. E corredor ta bai. E catch ta koe. Tira rápido pa segunda. Tira pa segunda. Tremendísimo. Rutelas un kos serio. E ta tira lié onto on target. E bala mester ta on target si no bo no ta saka out. E bala yega kaminda e corredor Martinez winga su pia. Out number tres. Práktikamente un dos tres. Mario Shendrick a embasá ku Infield i a sali out den intento di robo. Despues di un inning completo, sero pa pa Dodgers y uno pa Braves. Tempu ta un di e regalonan di mas balioso ku nos tin. Regalando nos tempu, nos ta duna balor i importansia na loke ta hasi nos felis. E tempu ku nos ta duna na nos sernan kerí Ta un refleho di e momentunan ku ta marka nos bida pa semper. Den e dianan di fiesta aki, laga kada momentu ta unu spesial. Laga kada momentu konta. Pa platonan eskisito outéntiko chines, ta na Eastern Dynasty Restaurant bo mester ta. Pa tur tipo di platonan chines, salt and pepper shrimps, tur tipo di karni, porko, galiña, esta kome dushi! Situá na Roosevelt West Shenjesun Paradijs, telefòn tres bia ocho, seis tres kuarenta i ocho. Por sinta kome sabroso, pero tambe take out. Kuminda chines outéntiko ta na Eastern Dynasty Restaurant. E tres prome batidornan pa ekipo Marchena gana ku skor di un pa nada. Aki den kabes di di dos inning ta Joshua Leito, Juliendry Doran i Shelton Jones. Na bate Joshua Leito, shortstop. Leito ta yega kuminda e catcher i tambe e umpire number un riba su kamiseta. Joshua Leito. Leito nga semper den Sir Michiel. Sí. Landa ke fecha ke ke organisacion te, bon, te masha grande hoor ki tampoco, pero esey ta di aprecia si. E lanzamento ta bini un strike and tie prome. Tin 16 aña y e tambe lo firma pronto. Leito ta enfrentando Leito. Jordan Leito riba montículo formando bateria cu su catcher cu ta Nahim Mutueel. Chief umpire awe ta Lebax. Na primera e tin asistencia di Vanchi Martina y Sharlon Juliana ta na tercera. Awe ta te ainda Tres. sistema di tres umpire. Jordan ta kla riba un titulo presentando e pitcher Slengo. Su lanzamento ta bini home, ta resulta aden y abou. Pa bola di tres. Tres y uno conteo, tres bola y un strike pa Joshua Leito. Nos ta den cabes di inning number 2, un pa nada e partido. Strike and tie dos. E pitcher ta kla, su lanzamento ta bini home. E batazo di foul pa parte di primera aki. Leito bati pa averahe di tres diesdos durante kampeonato regular. Jordan ta kla. Su lanzamento bini home. Un batazo den direccion di right. Bon posiciona e right fielder. Ta saca wanti captura pa nos tin out number 1 aki den cabes di inning number 2. Si, bala duro bati pa Leito. Ayer el a bai di kuater uno. E ite tabata un tremendo home run den tereno. Sí, ayer, eh, ayer Kore, el a Bon kore. speed, bon speed. Si, bon speed to. Na bate Guliendri Doran, left fielder. Doran ta ricibi su prome strike. Doran a bai di tres nada ayera, cu dos ponche ricibi. Tin un out, basenan ta bashia. Lanzamento a bini home, riba eskina di aden pa strike number dos. Awe Laston ta den right cu la abri wega ayera. El a mustra como dor riba un bala basta duro bati den su direccion, corecto. E lanzamento a bini home. Home. Kiko abou? Sergey. Un y dos, un ball y dos strike. Tin un out. Leito, su lanzamento bini un batazo di foul pa parti primero que trobe. Eso a ver busque bala y con otro bala. Sí. Doctor. Pai van uit. Ah no, pai, ok. Sí, pai busque bala. A ver, ora bala Por poco bala den su lombo of den su cabeza. Sí. Awor que el a bira, el a tende bala zona, den muraya, el a bira saca bes mesora. Swing grandi! Den bashi ponche. Pa Gilderiandi Doran ta bira out number 2. Na bate Shelton Jones, pitcher. Shelton Jones ta bin tuma turno. Ayer tambe el a drenta wega. Sí, segun informacion cu nos tin, manera mi a bisa awor e tambe ta poco lesiona. Ok. Ora aki extra ta broma cu su shot for di center field. Tempo ta worde pidi ey pa e bateador. Ma si tin mi no mira un shot for di center field local. Local, ok. Of na señor Sambo. No, mi di ma si tin mi mira un shot for di center field den baseball local. Sea cual si ta. Sí, durante campeonatonan Latino y Caribe nos a mira algun. Pero bai cambia su zapato y bala aki, e temporada aki. Sí, bo tin mag di picha cu spike, pero no tin mag di hunga den tereno of bai bati cu spike. Ok. Shelton Jones a core na un ocasion como coredor di cortesia y el a haña un turno. E ta di uno nada ayera den e partido di ayera y naturalmente uno y nada den final. Oke di pega strap nan na e sapato aki. Pa dje forma ta kla pa por sigui ku su turno. Nos tin dos out, nos ta den kabes di inning number 2, e partido ta un pa nada. E ekipo di Braves ta ganando den inicio di e partido aki. Leito, su lanzamento a bini home y ta solta strike. Pitcher ta kla presentando Jordan Leito, su lanzamento a bini home y ta resulta abou y aden. Marchena Braves tin mesun nomber cu Marchena Braves den categoria dobbel A, tambe Santa Rosa Indians. Tin Santa Rosa Indians den RBI. E lanzamento abou, bola di tres. Tres y uno awor conteo. Tres bola, un strike, tin dos out. Jordan Leito tin 31 lanzamento tirá, di cual 18 ta strike. El a tuma un careda, careda limpi naturalmente. E lanzamento bini home, strike canta y dos. Tres ball y dos strike. Tin dos out, base nan tabashi, cabeza di inning number 2. Jordan Leito, su lanzamento bini home, batazo duro den direccion di short. E ta fildie cu facilidad y su tiro pa primera di 6-3. Nos tin out number 3. 1, 2, 3, ekipo di Marchena Braves. Ta bay aki den cabeza di inning number 2. Nos tin un inning y mei completo. Marchena 1, ekipo di San Miguel tin 0. Ban pa un break y un djis nos stay back. Compra Leon Fun Miles den strep. Cumpra bo con nan spaar cune. Mas bo cumpra mas bo spaar mas Fun Miles bo haya. Bai busca ora bo pue gasolin haciendo bo compras grandi of chiki. Mas bo cumpra mas bo spaar mas Fun Miles bo haya. Bai busca ke bo ke spaar. Bai busca compra Leon Fun Miles. Bai busca pa bo tin mas fun. Bai busca compra Leon Fun Miles. Bai busca mas bo cumpra mas bo spaar mas Fun Miles bo haya. Cu bo tarheta compra Leon Fun Miles di MCB, bo ta ricibi aun mas Fun Miles. Kompartí aun mas e temporada aki ku Chippy su bundelnan di data! Haña 199 gigabyte ku nos data bundle di tres luna pa 199 florin. Òf aktivá un data bundle di tres dia i haña nuebe gigabyte pa nuebe florin. Ku asina tantu data bo por kompartí kada sonrisa, kada momentu i kada minüt. Pa aktivá, manda tres D na tres kuater tres kuater p'e bundle di tres dia òf tres M p'e bundle di tres luna. Oferta ta bálido te ku dies di yanüari binti 22. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bishitá discoverflow punto co pa sa mas. Y nos ta back cu continuacion di e partido. Nos ta pendiente pa nos bay bom di inning number 2. E tres prome batedornan pa ekipo di Sint Michiel Dodgers ta Gregson Juliana, Brandon Piña y tambe Kiorden Leito. Pendiente pa e pitcher di Marchena caba di haci su lanzamentonan di calentamento. Aki den bom di inning number 2, un pa nada. Ekipo di Marchena Braves ta ganando ekipo di San Michiel Dodgers. Sí, Gregson Juliana ayera di kuater dos ta batiendo sinku shen den e final aki. Gregson Juliana, yu di nos amigu duanero Jerswin Juliana alias Greg. Gregson durante campeonato regular a bati pa tres 53, 12 y den 34 turno. Un bon batidor, cuarto bate alinea pa manager Erwin Win Benita. Win Benita tin asistencia di coach Edmar Boy Motor Cornelia. Ayera bastante celebracion aki na Tio Dou mes despues di e victoria contundente. Un fly altisimo. E pitcher ta pidi laga. Pitcher Jones ta captura facil pa out number uno. E prome out den bom di inning number dos. Y Brandon Piña, e segunda base, ta esun cu ta bin tuma turno awor. Brandon Piña durante campeonato regular dos ochenta y ayera Piña a bay di tres dos. Het bay pecha atrobe, ayera tambe la un. Piña a cortesia di e pitcher ta rumbo pa primera y Jordan Leito, pitcher di ekipo di San Miguel Dodgers, ta esun cu ta bin tuma Turno awor aki mientras cu Brandon ta trankil para na primer i. Sí, Kjorde Leito ayera di dos nada cu dos base por bola. Leito, un tempo gran prospecto pitcher slengo, e ta biniendo bek poco poco pero sigur cu su bon picheo. Su bateo tabata tres shen dies, tres dies, nuebe i den binti nuebe turno durante e campeonato regular. Ki ora ta den Sint Michiel? Na comienzo, el a bai Marchena, bin bek Sint Michiel. Joshua tabata den Sint Michiel, den RBI el a pa Marchena. Lanzamento un tiki asina abou. Shelton Jones aki den Theodore Ballpark como pitcher abridor awe pa ekipo di Marchena Braves. E ta presenta di banda su lanzamento, swing grandísimo. Strike. Bon swing. Di Kjordan Leito alias Keo. Tiro pa primera. Safe na primera. Vuurwerk na kuminsá zona. Ah, promé ku tempu aki, Den área di Santa Rosa. Yo no kere ta vuurwerk tambe lo gata otro kos. Ah. Kurva grandi, bola. Despues di Keo ta bin Brahim de la Maza, e left fielder. Di banda, Shelton Jones, e lanzamentu. Pasazo pa segunda, segunda ta lap, e no ta filie bon. E no ta filie, pero hay mucho confianza. Sí. Lo que pasa con esta, esta es una segura, ela comienza ya pensa caba, pero con esta saca segunda. Con esta comienza bay segunda. Con lié sa kita play. Sí. Esaki si ta un eror fiho fiho. Eror di Kjord, riba eror, Kjordan Leito ta embasa y Brahim de la Maza, left fielder, ta bin tuma su prome turno den e partido di awe. Nos ta den bom di di dos, un pa nada. Marchena ariba. Si, eror ta di e segunda base, Rishon Palm. Bala tabata ideal pa double play, pero saca un prome. Juist. Kere pensando cu Keo ta move basta bon di home pa primera, el a bay pura. Oh, batazo grandi di foul pa left. Sí, sí, la que emocional ku tun dra de veld party pa bou aí. Sí. La que bala pa nan pasa tu mi. Ah, e bala ja luna to. Brahim o Brian de la Maza. Escribe B-R-A-H-I-A-N. E batazo grandi pa left. E left field tin dominio fácil. Si e left field ta captura, no tin avance. Bon conecta, pero toch relativamente fácil pa e left fielder Doran cu ta luciendo fácil riba e fly nan como left fielder. Out number dos y Jeremy Cova, tercera base, ta bin tuma turno cu coredor na segunda y primera pa ekipo di Sint Michiel. Nan ta manda un coredor emergente. Sí, coredor di cortesia pa Keo, Keo Leito. A core bon, pero awor ke tin sosega su curpa, bin picha na momento cu e inning termina. Number 6, Luchandre Knar. Luchandre Knar como corredor emergente. Sí. Swing den bashi, swing grandi di Cova. Ayer a Cova di 3 nada. Den campeonato regular, que no hay mas turno. Un den 7 turno, un 43. Jeremy Cova, conocido familia den enseñanza y sindicalismo. Trae cantar y esquina fo. Pitcher ta Shelton Jones. Shelton ku CH. Di banda ta presenta. Tira un pista pa segunda. E lanzamento. Swing den bashi. Strike di tres. Ponche. Cero carrera. Un hit. E equipo contrario comete un error. Dos la gana base. Despues di dos inning completo, Dodgers 0, Braves 1. Extra, Sinti su presencia tur caminda. E prome tres batidor pa ekipo di Marchena Braves akinan den kabes di tres inning ta Rishon Palm, Noaiger Francisca y Rijeitery Merit. Na bate Rishon Palm. Segunda base. Palm su prome turno den e partido di awe, mientras cu e pitcher a caba di haci su lanzamentonan di calentamentu. Bala loro rato den cuadro y e ta cla pa di e forma ey. Jordan Leito bay start su labor aki. Den kabes di tres. Si awor nos a bisa hit pero tabata HBP. A broma bisa hit, hit by pitch, un eror. Esei tabata e dos koredornan ku la embasá. Un pa nada e partido aki den kabes di di tres entrada na momento ku nos ta kuminsá. Palm den kadi bateo e ta risibi su promé strike. Sero bòl i un strike pa Sean Palm. E pitcher Leito ta kla. Lanzamento bini un batazo di foul pa parti primera aki. E ta resulta riba dak. I ta bai parti patras di Cushini. E final di RBI League 2021 a traves di e plataformanan di Extra Digital, tantu e pagina di Facebook como tambe e canal di YouTube. Bo por disfruta di e transmision di e partidonan di final. Marchena Braves wantando hopi bon apesar ku nan ta kargá ku leshon. Sí. I bastante hungadó a yega tambe lat debí ku a kambia schedule na e nan ku tin ku kumpli ku e kompromisonan ku nan tabatin alrededor di tres or. E bataso duro den direkshon di tersera. Kova ta lanta kuné su tiro pa primera bou den tera. I e koredor ta yega safe. Eror di tersera base, e tiro tabata den tera. Sí. Un tiro ku e primera base por a sluip en bes di scoop. Sluip e kue. Sí. I e ta yega primera yori. Nos ta mira aki e ripitishon. Bou lanta kue tira pero abou den teri. I e koredor ta safe. Francisca ta wòrdu den kadi bateo ku koredor na primera. E pitcher Leito ta kla. Su lansamentu a bini un strike kantá e promé. Francisca ta di uno uno awe. El a konektá un hit pa center den su promé aparishon na plato awe. Jordan. Francisca no ta e unico careda cu di e partido. Sí. E unico careda naturalmente di Marchena Braves. Leito tin 40 picheo, di cual 24 ta strike. E tin un careda limpi permiti. Isakar a wak e koredor na primera i su lansamento a bini home. Swing! Grandi, strike. E di dos pa Francisca. Francisca a buska manera di bai right ke e bala. Un i dos e konteo. Un bòl i dos strike. No tin out. Jordan ta kla. Lansamento bini home. E bataso macho konsito di foul ka dale den pia ei tambe. Danki Dios e tin e protector di pia na su pia robes bisti. Jordan tin bon variacion di lansamento. Recta, curva, algo manera un screwball tambe. Slider. Corredor abriendo na primera palo. Jordan ta isa cara bira wak y ta bin cu su siguiente lanzamento cu ta resulta strike and tie y tres ponche pa Francisca. Sí, tabata bon. No. No ta wega. Sí. E coach a bisa ta no no reclama, bala al de bata, pero e mes ta reclamando indirectamente. Goed Lars. Ai ai. Merit ta den kai bateo hoor. Rijaiteri. Merit. Asina ta pronuncia? Rijaiteri. Rijaiteri, ok Sí, bon. Jeter. Venga Jeter, Derek Jeter den su nomber. Den su E bata un fly pa left que left fielder ta corre mane bin di banda aquí bira saca guante y captura. Prome la manera desespera un rati. Sí, ela mane, ela mane un rol duda. Sí. Sí, tambe sa pasa. Un rol duda pe corredor na abri opi. Pero e ta hopi sigur den su den su fildeo, tanto ayera como awe. Sí, ta de la masa, el left fielder di ekipo Dodgers. Na banda ta bini Jason Groetelaars, awe na banda drechi di plato, un switch hitter, un catcher tremendamente bon, of tremendisimo defensivo, apesar ku a su eror ayera laga ekipo di Dodgers hinka dos karera den tie break. Tiro pa primera, nada ei. Palm ta bek na primera. Tin dos out. Aki den cabes di e di tres entrada. Un pa nada ekipo di Marchena Braves ta ganando ekipo di San Miguel Dodgers y Groetelaars ta bek den kai bateo aki pa Jack Waxer ta ricibi su primer lanzamento di Jordan Leito. Lanzamento bini om, e ta resulta halto y afo pa bola y prome. Un bola sin strike. Groetelaars den su primer turno, pase por bola. Jordan ta check primer ei, no tin nada. Lanzamento bini home. E ta foto Robbie. Bola di dos. Durante temporada regular el a bati GSC den 32 turno, 3 diesdos. Y ayera Groetelaars a bai di 4-1. Jordan ta kla, e ta check primera. Lanzamento bini home. E ta resulta de strike. 2-1. E un colega di mi keda un tiki asombrá, pero Jeff Empire de son ku ta dirigí e wega. 2-1 conteo, dos bola, un strike. Lanzamento bini home. Abou y aden. Pa bola y tres. 3-1 awor conteo, tres bola, un strike, tik dos out. Palm ta na primera. Bawak se dali, abre tiki mas e. Palm su stapnan ta basta grandi. Jordan su lanzamento bini home ta resulta alto pa base por bola. Groetelaars ta move bai primera, Palm ta bai segunda. Nos tin dos out y e siguiente bateador. Tahir Sambo, tercera base. Tahir den su único turno, no den turno oficial, a conecta fly di sacrificio pa center e a empuja e único carrera dje partido. Coach di primera, dunando indicacion na su corredornan tambe. Pa cubri riba tur cos. Cubri riba tur cos. Riba tur batazo. Si, Tahir Sambo. Jordan, su lanzamento ta bini, e ta resulta pa strike. Bon curva. Riba tur cos nan bo comprende, lanzamento bini un curi. Si. Mi ta kere nan ta comprende naturalmente, cu ta riba tur batazo, cu ta dos out y no para wak, curi. E pitcher ta kla. Su lanzamento ta bini un swing grandi pa strike di dos. Tahir a bai swing all out. Dos curva sigui riba Tahir Sambo. E cuarto bate corpulento. Tercera base awe. Ayer tabata na primera. Pitcher Jordan ta bira check e corredor na segunda. Palma, e lanzamento bini om. Swing de Mashi Ponche. Out number 3 ta cai. Dos corredor a keda na base de entrada aki. Tabata tin un error di parti di equipo di Sint Michiel. No ta tin hit y no ta tin carrera. Despues di dos inning y mei, Marchena ta ganando equipo di Sint Michiel Dodgers cu score di un pa nada. Extra, sinti su presencia tur caminda. Y nos ta cla pa e partido bay continua. Nos ta bayendo pa bom di tres entrada. E tres prome batedornan ta Tishaino Reumer, e batedor extra hitter, Lemmy Melesina, Clayvon Lasten, right fielder, y Jemdre Cornelia, e center fielder. Nan ta e tres prome batedornan pa e ekipo di Sint Michiel Dodgers. Tishairo Reumer ayera di uno nada un carrera nota. Dos base por bola ricibi, un RBI tambe, nos ta corda un hit by pitch crucial cu la empata e partido na 5 ayera. Esey ta amor pa e equipo. Correcto, aney mester ta. Anto e con ami cu e e unico hit by pitch cu ami mira cu euforia, no? Si, si, si. Ay, a sla ta contento awe. Fiesta. Partido empata, amor. Contento Raymer. Swing den bashi. Raymer a bati tres trinta i tres durante campeonato regular, cuater hit den diesdos turno. E pitcher ta Jones. E lanzamento tiki asina afo. Bo ta mira atrobe con Groetelaars ta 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 Sí. posiciona. Drecha bala. Drecha bala. Umpire bisa wou ne bala pasa plato. Un fly bastante alto. E center field, right field no mes tin problema. E right fielder Francisca. Ta captura pa out number uno. Trayvon Laston ta bai bira e siguiente bateador. Awe den right field. Ayera tabata e pitcher cu a cuminsa e partido. Sí, el a luci bon riba un batazo conecta pa right. E ta pitcher di outfield durante e campeonato regular. 3.33, bon averaje. Jesse den 30 turno. Tabatin un ronda. Clayvon, yu di Cliff Laston. Sí. Swing grandi riba e curva. Cliff tambe hunga baseball. Bastante. Sí. Ta tin un ekipo ku yama Manhattan Blue Jays. Juist, korekto. Te nombre mi ta buskando hoy. Swing Curva, machine. swing. Grote laatste ku e bira tira primero. Ponche pa laatste. Y bon dominio di e pitcher Jones, ku tin a tuma solamente un hit. Jemdrek. 30 Cornelia. lanzamento tira, Sí. Luis. Jemdrek Cornelia, e center fielder, ta bin tuma turno. Jemdrek ta di 1-0 den partido, su prome turno. El a conecta un roletazo pa segunda y sali out na primera. Sí. Nan ta verwacht Cleveland core, sí. Pero wega sigui. Try canta e prome. Shelton Jones ta un dje bon pitchernan for di minor league bin ariba. Cornelio ta wanta e swing. Saludo pa Edmar Cornelia tambe. Un dje poco hungadornan ku lo bai Williamsport esta ku nos e prome komo hungador i komo coach. Sí. Lo bai komo hungador na ai shete, nuebe, no, ai ochenta. Ai ochenta lo bai Williamsport komo hungador i aña 2019 komo coach. E aña ku nos a sali subkampion. Swing, foul, farcelo banda e auto na aki banda. No ta tin un after effect. Sí, sí, want tiene, want tiene bragadão. Want tiene chip. Men e bala pica entera. Amo, Kiko. Batazo duro, e short. Ta llegué de gran forma, tiro pa primera, out na primera, tremendo jugada. Y e shortstop Joshua Leito pa primera, Rijay Merit pa out number 3, 1, 2, 3. Ekipo Sint Michiel Dodgers ta bai akinan den bom di tres inning. Tres inning kompleto. Marchena Braves uno, Dodger sero. Extra, sinti su presencia tur caminda. promé tres batedornan pa Marchena Braves akinan den kabes di di kuater inning ta Cryron Franklin, Joshua Leito i Gliendry Doran. Na bate Clyron Franklin, center fielder. Cryron ta batiendo di uno nada, el a ricibi ponche den su promé turno. Un pa nada e partido. Braves ta ganando ekipo di Dodgers. Aki den kabes di inning number 4. Pendiente weer ta mustra wanneer tin awacer ta cayendo somewhere ban di Kwartier nee? No, no, e koe ta mas pa bou dan. Koe si koe ta somewhere ban di Hato nee. Oh. Strike canta e prome. O bista den gran forma. Mendi ora wak op inshma go bai ban di servicio meteorológico nee. Pa wak leu. No, nan a informá ku lo lo mester tin awaseru tur e e dianan aki. Ora bo wak e weather app di e servisio meteorológiko. Nan ta indiká esei, pero te ainda nos ta dispara aki pasobra e awaseru ta kania ta koriendo laga nos bisa mas parti nort. Bataso duro pa tersera. Kova tine su tiro duro awor pa primera i na tempo di 5-3. Tremendo hugada di Kova. Sí. Bayendo bon riba su backhand, un tiro fuerte pa primera. Pa kompletá out bon stretchnan tambe di Gregson Juliana. Pa kompletá un gran out pa krese pitcher Keo Leito. Na bate Joshua Leito. E pitcher ta kla, su lansamento bini home. Strike and tie por bini. Esei ta kos mas importante mes ku Jordan ta hasiendo awor. Star sali, pone un strike. Anto djei bo sigui traha ke batidor i ora kue off balance i ora. Swing grandi den bashí pa strike number dos. Esei ta un estadistica fiho tambe. First pitch strike. Prome picheo strike. Jordan su lansamento a bin strike kantá i di tres riba tres lansamento. Ponche pa Joshua Leito. I rapidamente nos tin out number dos. Sí, na banda ta bini Guiliendry Doran, left fielder. Den su prome turno el a poncha. Doran ke number diesinku riba kamiseta ta drenta pa tuma turno ei. Jordan ta kla, su lansamento bini home, e ta resulta abou i aden pa bola di prome. Un bola i sin strike. Tin dos out, basenan ta bashí, kabes di inning number kuater. Bibo for di Theodore Ballpark, riba e plataformanan di Corant Extra, Extra Curaçao, su pagina di Facebook y tambe su canal di YouTube. Nos ta spera cu bo ta disfrutando di e partido djawe tardi tambe. Mescos cu base esey ayera. Strike canta pa Duran. 2-1 conteo, dos ball y un strike. Lanzamento bini home, e batazo di foul. Ta pone ke conteo awor ta di 2-2. Tres pato den riba. Dos bola, dos strike, dos out. Basenan bashi. Cabes di inning number 4. Jordan, su lanzamento ta bini home. E ta resulta alto. Pa bola di tres. 3-2. Y segun e wega ta bay, Keo su velocidad ta subiendo. Keo Leito. E lanzamento ta bini home. Strike and tie di tres. Ponche. 0 0 0 0 0 pa Marchena. Tres batedor, no tin hit, no tin carrera, no tin nada. Despues di tres inning y mei, un pa nada Braves ganando ekipo di Dodgers. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais, no shusha Kòrsou. Ban kuida, Kòrsou shushi shushi ta bira nada. Tenele limpi di nos e ta. Ora bo kabi train, automaticamente bo tin hopi hamber. I si bo ta gusta pan, skohe sabí, skohe Isafit. E tin hopi fibra, e ta duna bo energia bek ku bo a pèrdè i e tin proteina pa regenerá bo múskulonan. Panaderia Isa, pa bo healthy lifestyle. Bom di di cuater aki na Theodore Ballpark y nos ta pendiente pa continuacion di e partido. Ekipo di Braves ta ganando ekipo di Dodgers cu score di un pa nada. Pa ekipo di San Miguel Dodgers nos tin awor aki Myro Shendrick Martinez, shortstop, ta bin tuma turno, Nahim Mituel cu ta e catcher y Gregson Juliana cu ta e primera base. E tres prome batedornan pa ekipo di San Miguel Dodgers. Shelton Jones haciendo su lanzamentonan reglamentario. Semper entre inning nos ta check con Groetelaars ta los e bala pa segunda. Riba un facil. Acerta e tironan di Groetelaars. Nos ta mirando tambe hobennan di ekipo Firebirds Padres cu tabata e gran favoritonan. Nan a termina number uno y a perde den tres wega cu ekipo Dodgers. Dodgers a termina number cuater. Despues ku nan a hunga un wega di deskite pa primer lugar nan a bini resulta te ku number kuater. Na bate Mairo Shendrick Martinez e tin un infilit. Bon speed, gran prospecto, kla pa firma luna di januari. Ta spera hopi di e hoben aki. Si ta swing, el a para wak di curva. Swing den bashi toch. Sí. Bo sa aki ta bin anto toch bo ta hera. Sí. Trai canta un tiki asina afó, riba e skina djafó, segun e umpire. Cero bola dos strike pa Mairo Shendrick Martinez. Solido di hit. No ta bati. A para trankil. Wak de curva. Tiro pa primera. Por poco. E tempo lo yega tercera tambe. Bon speed. Yega facilmente. Ay ay ay. Vamos explica e jugada aki. Hit pa left solido. Left a tira pe shortstop. Y Mario Shendrick a habri di mas. Pe yama e tiro afó. Sí. E tiro a bini, bo sa, basta pertá, pero net ora drenta e primera base no por saca su man p'e tèke. E bala drenta den dje, laga nos bisa asina. Esei a trese kuné ku riba eror di dos base di e shortstop. E ta yega te tercera i no tin out. No ta mira kon wega ta bolta aki no. Amo. Nahim Mituel, catcher, ta bin tuma turno. Nahim ta di un runada den partido, fly pa left den su prome oportunidad na bate. Wega ta bolto, wega por bolto. Dos error pa ekipo Marchena Braves. Swing foul atras, sali ku rekta riba dje. Naim Mituel, kampion bate di RBI 2021. Ayer tambe un par di bon turno na na plato. La bai di 4-2, entrena un doblete feroz pa left. Presentando e pitcher Jones, curva grandi, bola. Jeffrey Martina hunto cu Luis Curiel cu extra directamente for di Theodore Ballpark cu wega number 2 di final di RBI 2021. Swing den bashi, strike di dos. E conteo ta un bola, dos strike. E pitcher Jones, e cuarto den, nan no ta bay sede careda riba un rolling den cuatro. Bola alto. Dos bola, dos strike. De decreta pa chief umpire Lebax. Segun mi ta Sidney e yama. Ta bay check esey. Sidney Lebax. Hopi tempo na Hulanda, bek na Kòrsou pa yuda e kousa. E ta wanta e swing. No tin swing. Ya, está check ku e umpire di primera ahí. Sí, ta mira e swing tambe. Claramente bon wanta. Sí, bon wanta. 3-2 awor e konteo. 3-2 pa e kampion bate. Mihó batedor di RBI. 2021 ku ta Naim Mituel, normalmente un outfielder ku ta yudando bon tras di plato. Swing la jeme, Groetelaars sigur ta kapturá ku hopi style pa out number uno. Kere ta kurva ta bini, anto ora e batedor Naim a yega ke rekta, no por a saka e bate. Si a trese kuné. Foul fly pa catcher, out number un ta kai. Ta bini tuma turno awor Gregson Juliana. Gregson Juliana ta e primera base. E ta di uno nada den partido y ta tin un fly cu e pitcher a captura. Lanzamento da bola. Ketu bai cuadra den equipo Marchena. Tahir Sambo aden. Shortstop Leito aden. Palm aden. Merita tambe aden. Lanzamento durísimo. Mei mei. Strike. Aki nada un poco ocho ahora aquí. Eso un bise vale, tire vale den. Sí. Curva cu Gregson inteligentemente ta tuma. Un poquito pe vale. Sí. Cacha ta cue. Bon, un poquito pasa bay dan. No, pero te amor pa team. Con vista di nos uh, fanaticonan siguiendo wega. Saludo pa Seth Quirindongo. Tata di nos colega Clint Quirindongo. Se mira Valerian tambe. Tambe tuma turno awor Brandon Piña. Brandon Piña ta e segunda base, no tin turno oficial. El a recibi un hit by pitch den su prome aparicion na plato. Corredor na tercera y primera. Pasando y enseña. Mira, ta kere ku nan ta, no, nan ke un double robo laga. Greg bai segunda. Para na mitar caminda wak cu e speed cu Mayra Shendrick tin e por nota. Greg Julian ta conoci pa su speed. Un gadia e laboratorio. Lo nos wak di paso. Interesante. Un fly den cuadro, den territorio foul. E bala ta cay. Bala ta cay. Tercera base cu no acostumbra cu e posicion. E bala ta cay. Si ta da apreciacion y score, pa mi toch un error. No ta ke out. No ta alarga e bida dje batidor. Y ora bo duna chance, cos por pasa. Antes esey bo tin tene cuenta cu niun. Historia a comproba cu bo duna chance, cos ta pasa cu bo. Si. Cuarto un posicion di double play. Mendi nan ta laga bisa un su palabra muri ke double play pa evita e carrera toch. Te. Ey, tremendo. Tiro pa primera. Double play. Ay, ay, ay. Marchena de alegria. Double play. Cero carrera. Un hit. Un error. Un laga na base. Despues di cuatro inning completo, Marchena Braves uno, Dodgers cero. Tempu ta un di e regalonan di mas balioso ku nos tin. Regalando nos tempu, nos ta duna balor i importansia na loke ta hasi nos felis. E tempu ku nos ta duna na nos sernan kerí ta un refleho di e momentunan ku ta marka nos bida pa semper. Den e dianan di fiesta aki, laga kada momentu ta unu spesial. Laga kada momentu konta. Pa platonan eskisito outéntiko chines, ta na Eastern Dynasty Restaurant bo mester ta. Pa tur tipo di platonan chines, salt and pepper shrimps, tur tipo di karni, porko, galiña, esta kome dushi! Situá na Rooseveltweg Shinjesun Paradijs, telefon tres bia ocho, seis tres kuarenta i ocho. Por sinta kome sabroso, pero tambe take out. Kuminda chines outéntiko ta na Eastern Dynasty Restaurant. Y nos ta back aki den inicio di e di cinco entrada. Charlton Jones, pitcher, uh, Rashawn Palm na segunda y Niger uh, Francisca. E tres primer batidornan. Charlton Jones di uno nada weer, rolling pa short. Mientras cu e pitcher ta caba di haci su lanzamentonan di calentamentu. Jones ku ta pichando i ku awor e risibí bon yudansa di su infield pa nan saki double play i wanta e score sero. Si, esei ta e maneho. E maneho kombiná ku e resultado. Si. I nan bo por bisa libremente bon maneho. Riska bai pa double play, laga e short tunga kargá pa segunda. E bala bin nèt einan, double play. E lanzamento ta bini aden, strike. E di prome. Zero ball, un strike pa Shelton Jones. Jordan Leito presentando su lanzamento bini un batazo foul net sé que no sé qué no. Sí, se va aquí. Guante. Sí, me se va net tambe. Me sa cuánto hay garantía net team. Sí, sí. So, Cuida big ese tres, tambe tres tin. riba mi. Vamos. Si tin un di tres wega mañana bin cu ante. Sí. You never know. Jordan, su lanzamento bini om, e ta resulta afo. Marcela tin un carrera, un hit y dos error. Un y dos, e conteo. E ta bira afo pa di dos. Dos y dos awor. Si mi tin cero carrera, dos hit, un error. Jordan ta kla, su lanzamento bini om, e batazo duro den direccion di left center, left field ta move trankil, bira saca avanti, captura pa e forma nos tin out number 1 aki den cabes di inning number 5. Fly pa left, fly pa left, e bala mustra mane cos cu ta bay basta leu, pero facil pa De La Maza den left. Y na bate ta bini Rishon Palm, segunda base. Rishon Palm a embasa riba eror di tercera base den su prome turno. No tin coredor na base cu un out. E lanzamento alto e di prome. Un ball y sin strike. E partido ta riba un bon tempo. Si, e ta bay lier. Ah, strike cantá riba esquina. Nos tin un hora y cinco minuut, un hora y dies minuut mas o menos di bayendo cabes di di cinco inning ta bon. Sí, lanzamento un fly. Den cuadro aquí, vamos a hacer bala que den cuadro pitcher está pidiendo, mester bira saca aguante y captura. Jordan Leito tiene pa out number 2, fly den cuadro. Y rápidamente tin dos out. Sí, na bate Nigel Francisca, prome bate, right fielder. E ta batiendo di 2-1, hit pa center, carrera nota y ponche den su di dos turno. E tin e unico carrera anota dje partido. Jordan Leito ta kla, su lanzamento a bini home, e ta resulta abou y afo pa bola di prome. Sí, un bon gadó, bon infielder, bon primera base. Miembro di casi tur seleccion di ciudad. Yu di Ryland Francisca. Duro pa center, center field ta dal dos tres stap atras, e ta wanta cuadro cuminsa core bay paden, numa e ta saca wante, captura pa out number tres, un dos tres. E ekipo di Braves ta bay aki den cabes di inning number sinku, Braves uno, Dodgers sero. Copa Leon Fun Miles ta estrel. Cumpra bo con nan spar cune. Mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai busca ora bo pue gasolin haciendo bo compras grandi of chiki. Mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai busca ke bo ke spar. Bai busca Copa Leon Fun Miles. Bai busca pa bo tin mas fun. Bai busca Copa Leon Fun Miles. Bai busca mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Cu bo tarheta Compa Leon Fun Miles di MCB, bo ta risibí aun mas Fun Miles! Kompartí aun mas e temporada aki ku Chippy su bundelnan di data! Haña 199 gigabyte ku nos data bundle di tres luna pa 199 florin. Òf aktivá un data bundle di tres dia i haña nuebe gigabyte pa nuebe florin. Ku asina tantu data bo por kompartí kada sonrisa, kada momentu i kada minüt. Pa aktivá, manda tres D na tres kuater tres kuater p'e bundel di tres dia òf tres M p'e bundel di tres luna. Oferta ta bálido te ku dies di yanüari binti 22. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bishitá discoverflow punto co pa sa mas. Nos ta bek pa bom di inning number 5 aki na Theodore Ballpark. E partido Marchena Braves ganando ekipo di Sint Michiel Dodgers ku skor di un pa nada. E prome tres batedornan pa ekipo di Sint Michiel ta Jordan Leito, e pitcher, Brahim de la Maza, left fielder, i Jeremy Cova, e tersera base. Jordan Leito ta di unu nada den e partido. El a embasá riba eror di e segunda base. Jordan ta pendiente pa cana yega aki pa e bin tuma su turno. Si, umpire wardando riba Jordan. Umpire nan ta gusta warda. Nan ta canta bo bati strike borderline. Sigur. Si. Si. Si, e di dos a zona atrobe. Oki si ta um, men ta sa ku nan ta test Skybomb di weekend. Si. Ma kere testen di brandweer ta tuma lugar den siman. E lanzamento ta bola. Nan ta testen todo e territorio pariba aki. Zona duro. Dos bola sigui awor pa Keo Leito. Ke orden. Net mi ta bai remarca cu Jones ta riba un tempo mucho alto. Ni caba, ni caba recibi bala ya e siguiente lanzamento bini. Si, el a saca solamente un, un, dos, tres. Y Keo saca tres bo ta bisa mi, no? Si, tres. Den di dos entrada, di cuatro entrada y di cinco entrada, Jordan a saca un, dos, tres, si. Shelton Jones si ta alrededor di e zona di strike. Si bo wak el a tira 51 bala di cual 35 ta strike. E no tira base por bola. El a tira dos hit by pitch si. Bala facil pa primera. Primera base ta pisa sin asistencia pa out number uno. E prome out a kai Brahim de la Maza, left fielder, ta bin tuma turno. Brahim ta di uno nada e partido, un fly pa left den su prome oportunidad na bate. Brian de la Maza ayer a di tres nada. Sí. E bounan di ta bai di cuatro nada. Bon defensa den left. Presentando e pitcher Jones. E lanzamento. Batazo pa tercera. Tercera base ta coge fácil. Su tiro pa primera. Alto tiro. Bala ta baila cae primera base. E ta bay llega te tercera relativamente fácil. Pisamento na primera ta poco extraño si. Error. E namo ta mira. E tercera base. Dair Sambo. E ripeticion ta coge facil. Tiro ta ta halto. El a pisa, el a pisa pida pida si. Rant rant. De la masa te tercera. Otro chance pa Ekipo Dodgers pa empatá e partido. Wega ta un pa nada. Jeremy Cova, e tersera base ta bin tuma turno di uno nada den partido con Ponche. E intento di toke ta resulta den un bataso di foul parti patras. E toke ta mas bien un safety squeeze. Di tres eror pa ekipo Marchena. Swing den bashí di Cova. A cruza pa toca. Nada. Swing den bashí. Tin un ponche caba. Jeremy Cova. Sentando e pitcher. Jones anda pidi un recta alto. Bola. Ando ku bis'é aki nan hasi kontakto so, hinke bal den wega, pone e bate so. Legumay e swing grandi, presentando e pitcher, e lansamentu. Un fly! E catcher ta bin, e catcher ta bin, e ta yeg'é, e ta yeg'é. Facilmente Groetelaars ta ku e fly aki, kore flynan tremendo, koriendo bastante stap pa e por yega e bal. Ku dos out, Tishairo Römer ta bin tuma turno extra hitter di ekipo di Sint Michiel Dodgers. Ta di uno nada e partido awe un fly pa right. Out number 12 e tabata Römer. Otro dead ball pa Römer. Hit by pitch. Di tres hit by pitch ku um, Charlton ta tirando den e partido. Sí. Cero base por bola, tres hit by pitch. Normalmente bo ta pitch nan ku ta tira hoy hit by pitch ta tira hoy base por bola tambe. Clayvon Laston, right fielder den e partido di awe ta di uno nada, e ta drenta den kahon di bateo ku koredornan den skina. Ta bai di hugada akinan. Lansa pa tercera, tercera base ku na José tira bon. Out na primera. Out na primera. Lasten. Out number 3 ta kai. Cero carrera. Cero hit. Un error, un hit by pitch. Dos la gana base. Despues di sinku inning kompleto, e wega ta Marchena unu, San Miguel sero. Extra, sinti su presencia tur caminda. Nos ta bai kabes di diseis inning. Marchena gana ku skor di un pa nada. E prome tres batedornan ta Rijeiteri Merit, Jaisel Groetelaars i Tahir Sambo. Na bate Rijeiteri Merit, primera base. E ta batiendo di dos nada. Beisbòl, e final di RBI League binti binti un ta kontinuando a traves di Extra Digital, tantu Extra Curaçao su página di Facebook komo tambe e kanal di YouTube di Extra Curaçao. Haltu i afó pa bola di promé. Un bola sin strike pa Merit. Merit ku un roletaso den kuadro pa segunda i tambe un fly pa left. E lansamento bini home, abou i afó. E di dos. Dos bola i sin strike. Den bullpen, den teritorio di foul, parti di right field. Nos ta mira Joshua Leito ta kalentando. Strike kanta e prome. Su catcher ta Noager Francisca. Pitcher ta kla, su lansamento bini home, e bataso di foul patras. Guarda bon no bati di foul, busca bo extra pa di forma bo ta bon informa tur dia di djaluna pa djasabra. Korant Extra tempran mainta bo matutino number uno na Kòrsou. Jordan ta bini nan ta check ku e umpire di tercera pero e bate no a pasa. Catcher a pidi appeal net na e e umpire obes. Sí, sí. No esun in primera, esun in tercera bo tin bai batidor slengo bo tin. E lanzamento, e batazo di foul pa parti di tercera. E left fielder ta sigui core, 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 pero e no ta yega net no. El a kore masha hopi mes. Sí, hombre. Hopi Brahim de la Masa kore. Pero no logra yega. Y Merit. Ta back den Cali bateo. Sí, conteo completo. E pitcher ta kla, su lanzamento mion. Lia duro den direccion di center, cu ta pica dilanti di center fielder pa hit, pa Merit. Merit solido pa center, problema serio cu corremento. Pia drechi ey, lesiona. Wak si nan ta pone un corredor emergente p'e si of no. No ta bania tin masha. Si, ta bay tin un corredor emergente. Number 14 ta na kaminda ei. Tavish Doran. Tavish Doran. Tavish, dos Doran den. Sí. Pitcher ta dal un caminata rond di monticulo, rati pe subi back riba e monticulo. Jordan Leito comunicando cu su catcher Nahimi Twail. Preparando y sacar a corredor na primera. Lanzamiento bini home. Resulta strike canta. Ahí prome pa Groetelars. Sí, Groetelars un style e bala den. Está si manera que bala ta hopi den. Maar di parece durante e último wega. E ta fake ora ta catch ora ta bate tambe. Mester wak bon. E lanzamiento bien intento di toque bombo tapa tercera. Kova adelante con él. Tiene tira primera. Y nan ta completa out na primera. Sí, tiro ta mane den corredor. Y bon gana di Gregson Juliana. E sacrificio ta funciona. Correcto. Y ta move e corredor. Cu ta nar pa segundo ori. Umpire ta avansa. Y ta cla. E partido ta continua. Jordan preparando riba monticulo pa Tair Sambo. Tair Sambo cu awor ta pidi tempo. Tair Sambo tin e unico carera empuha e partido. Riba fly sacrificio den prome inning. Den dos turno el a poncha. Riba tres curva sigui. Ma wak ta drumi riba curva aki. Wak por hale pa left di. Tair Sambo. Lanzamiento bini abou y aden pa bola y prome. Lanzamiento basta cerca. Corredor corriendo na segunda. Un pa nada. Equipo di Braves ta ganando equipo di Dodgers. Nos ta den cabes di inning number 6. Jordan ta dal step, pero e segunda base a hala bay back. El a hala bay bay cu su posicion defensivo, siendo cu ta para practicamente riba base, no? Sí. Y Jordan a pick off den bashi, nar na segundo. Ok. Jordan ta cla, su lanzamiento bini un strike ta. Bunita curva. Un pitcher ora sali pa segunda, mas dificil por comete balk. Obvio cos bo haci. Corredor viendo den chiki na segunda, no mas ya. E pitcher ta cla, su lanzamiento bini un batazo den direccion di tercera, pero bala ta di foul. No bate di foul. Lantamento tempran, cumpra bo extra pa di forma cu ta bon informa. Y dialuna pa diasabra, bo matutino favorito extra. E number 1. E corrimento di base di emergente tabata bon e bala, bon, sa sigur cu ta bay foul. Sí, abo mester duna tur tipo, no? Sí, tengo. Don George. Sí, correcto. Sambo, den cai bateo. Jordan ta cla, su lanzamiento bini home, ta resulta alto. 2-2 awor conteo, 2 ball y 2 strike. Pa Tahir Sambo, tercera base di equipo di Braves. Si Braves gana, we, nos ta trobe. Wega decisivo mañan 3 or. Sí. E lanzamiento bini home, swing! Foul. Kini pie. Sí. Mesora Chief Umpire indica. Cuando laga un duda atras. E conteo ta keda mescos di 2-2. 2 bola y 2 strike. Cabes di inning number 6. Corredor na segunda pa equipo di Braves. Tahir Sambo enfrentando e pitcher Jordan Leito. Cu ta presentando. E check e corredor, su lanzamiento bini home, ta resulta alto. Conteo completo awor. 3-2. Pa Tahir Sambo. E fila basta leu. Sí. Un hit carrera no ta facilmente. E pitcher ta cla, lanzamiento bini home. E batazo den direccion di left. Manera bay indica y nan ta wanta corredor na tercera. Sí, cos nan cambia na momento cu shortstop ta di un shot riba bale. Sí. Por aki, anto, esey ta 3 seconde, cu e corredor na segunda. Mester a wak prome ku Myro Shendrick e shortstop di Dodgers lo por ku e bala. Awor aki ta bai tin yen kos. Tair Sambo un tiki pisa na primera ei. Tin hugada di Double robo, tur tipo di hugada por bini awor aki. Scorer ta informa e chief umpire cu e pitcher tin 91 lanzamento tira. Si. Nos tin un out. Clyron Franklin ta esun cu ta bin tuma turno di dos nada den partido. E lanzamento a bini home. E batazo duro den direccion di left. E bala ta pica di hit. Y un carrera mas ta bay nota pa equipo di Bravos. Y tiro ta bin paden cu Franklin. E di tres hit di entrada aki Sí. pa equipo di Braves. Franklin a dal e bala aki durísimo pa left. Bon corta pa De La Maza. Y esey ta trece cune cu Marchena ta bay ariba dos panada. Dos panada ta diferencia grandi fe un panada. Correcto, y bo ta den di seis entrada ke ben. Mester haci algo ahí. Tempo ta worde pidi y Erwin ta saliendo pa di forma bay conversa cu su infield y tambe su pitcher. Bo a mira e pitcher ta tene su pia rechts parti patras ahí. Net den area di hamstring. Pero. Bista ku nos tin ta indiká òf nos ta mira kinan Win Benita a subi i ta kombersando ku su pitcher aya banda Gruta Lars kombersando ku e batedor Leitu Leitu Joshua ku ta bin bati. Win Benita. E ta kla e ta Bandonando e tereno di wega. Ta manera un tiki pensativo. Si. Mishi ku nanishi, ku boka, kachete. Win ta manera kos, aki ta manera kos ku tin wega mañan. Anto Win no ke hunga mañan. Juist. Corredor na segunda y primera. Y Joshua Leito ta esun cu ta bin tuma turno. E lanzamento ta bini om, un swing grandi pa strike di prome. Cero bola y un strike. Leito ta di dos lana den partido, fly pa right y tambe el a poncha na un ocasion. Corredor na segunda y primera, dos pa nada awor e partido. Aki den cabes di inning number 6. E pitcher ta kla, lanzamento bini home y ta resulta bou pa bola e di prome. Sí, Marchena despues di dan tabatin un hit, un hit so den sinku inning, awor tin tres hit den inning aki. Bon ke e hit a produci karera, e hitnan ei a produci un karera. E lanzamento bini home, ta tepe di foul bin patras aki. No bate di foul, naturalmente extra. Bo matutino favorito e number uno aki na Kòrsou. Danki tambe na tur nos sponsornan a contribui pa di e forma nos por trece pa bo e transmision aki. Danki na cada un di nan cu a kere den e proyecto den e transmision dje gran final di RBI League. Batazo den direccion di center. E center field ta dal dos tres stap bay patras y ta bira fango e bala mesora pa out. Y min comprende e hugada di pase bala rond den outfield ey. Sí, sí no. Cornelia tira e bala, en bes tira e pa e shortstop, el a tira e pa e right field. Sí, antes e tambe ta bira tira e pa e left field. E fly, no, a tira un fly mas alto pa e pitcher. Den caso ke tira malo pa e short, tiene pa cubri. E tira malo, e bala bay malo den right field, ta yo. E lanzamento bini un batazo cu e segunda base ta bira saca su guante y captura. Un fly di Gliandri Doran cu ta tin indicacion si un djis un tiki mas alto ey le por a pica di den bay den direccion di right center pero esey no ta resulta. Dos corredor ta keda na base de entrada aki. Tres hit ta keda conecta, un carrera a keda anota y despues di Sinku inning i mei, nos tin di informá bo ku e ekipo di Marchena Braves ta ganando awor ku skor di dos pa nada di e ekipo di Dodgers. Copa Leon Fun Miles ta estrel, Cumpra bo con nan spar cu ne. Mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai busca e ora bo pue gasolin, haciendo bo compras grandi of chiki. Mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai busca. Bo ke bo ke spar? Bai busca. Copa Leon Fun Miles. Bai busca. Pa bo tin. Leon Fun Miles di MCB, bo ta risibí aun mas Fun Miles! Kompartí aun mas e temporada aki ku Chippy su bundelnan di data. Haña 199 gigabyte ku nos data bundle di tres luna pa 199 florin. Òf aktivá un data bundle di tres dia i haña nuebe gigabyte pa nuebe florin. Ku asina tantu data bo por kompartí kada sonrisa, kada momentu i kada minüt. Pa aktivá, manda 3D na tres kuater tres kuater p'e bundle di tres dia òf 3M p'e bundle di tres luna. Oferta ta bálido te ku dies di yanüari binti 22. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bishitá discoverflow punto co pa sa mas. Bòm di inning number 6 aki na Theodore Ballpark y e tres prome batedornan pa e ekipo di Sint Michiel Dodgers ta Jendrik Cornelia, Myro Shendrik Martinez y Nahim Mutueel e catcher. Cornelia ta batiendo di dos nada den e partido. Dos bola cero strike pa Jendrik Cornelia. Maneco di cruz ey pa trata na bruhe pitcher pa e tira bola. Strike cantá e promé. Na bate Jamde Cornelia. Pues ta un batata fácil pa primera. Que primera base ta pisa sin asistencia pa out number 1. E promé out a kai Myro Shendrick Martinez, shortstop, ta esun ku ta bin tuma turno. Martinez ta di dos dos den e partido, un infilit i tambe un hit pa left. Myro Shendrick Martinez. Bon poder. Lanzamento bola. Bon velocidad ainda. Shelton Jones ku tin 64 lanzamento tira. Un fly altísimo. Basta leu, fácil pa center fielder. Center fielder ta captura out number 2. Ku dos out, Nahim Mutueel, catcher, ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. Nahim awe ta di dos nada. E tin un fly pa left i tambe un fly den zona di foul ku e catcher Groetelaars a kapturá. Nahim Mutueel, manera nos a bisa, e kampion bate di RBI 2021. Catcher. Swing, foul fly, e catcher ta bai. Catcher sigui bin, pero e bala ta kai riba dak. Ba scuché. El a sigui zona riba auto patras. Sí, sa ki si a kai riba auto. Pero leve, no? El a kai leve. Riba dos dak prome. Sí, nos tin wène tiki nervioso aki. E ta lanta bai wak e situacion di dak di su auto aki. Sí. Vamos. Seka aki na caminda para auto, sí. Para auto tiki leu. Ja, está. Esnan ta logra riba e dak. Bo a pensa ba, ami caminda mi ta parkeer mi auto pa ti dal horon di direccion contrario. Curva grandi, strike. Vamos. Bunita yu. Sí, mesora. E la manera te hasta manera bai slow motion. Sí, el a cambia velocidad completo riba dje. Swing den bashi riba e recta. Strike di tres ponche. Uno, dos, tres. Ekipo di Sint Michiel Wildcats Dodgers ta bai akinan den bom di di seis inning. Nan ta perdi ku skor di dos pa nada. Extra, sinti su presencia tur caminda. tres batedornan pa ekipo di Marchena Braves ku ta gana ku skor di dos pa nada. Akinan den kabes di di shete inning ta Shelton Jones, Rishon Palm i Noyer Francisca. I mientrastantu tin algun kambio. Jeremy Cova ku tabata hunga tersera ta bin picha. E pitcher Jordan Leito ta bai primera i e primera base Gregson Juliana ta pasa pa tersera. Sí, pues e kambionan den ekipo di Sint Michiel Dodgers i Jones dos ta na dabe. Aki den kabes di shete nan ta ganando e partido ku skor di dos pa nada. Awe no un partido ku ku masha kareda. Ayera un kambio dramatiko despues di Tabata gana sinku pa unu. E ekipo di Marchena Braves a wak ku tur nan aspirashonnan ku nan ta tin den di seis entrada bai pèrdí i den di seis si na momento ku nan empatá pa despues e ekipo di Sint Michiel na dos inning tras di otro ta nota kuater kareda empatá e partido i despues tuma un bentaha ku nan no por a logra pa yega mas. den e wega. Sí, korekto. I awe Sint Michiel Dodgers tin solamente dos hit, ayer nan tabatin dies hit. Ekipo di Marchena awe tin kuater hit, ayer nan tabatin shete hit. E bateo di Dodgers a keda silensiá kompletamente awe pa Shelton Jones. Ku ta konosí komo un dje gran pichernan fo'i minor league bin ariba. Kova ta kla, su lansamentu ta bini abou den teri i ta resultá di e promé bola pa Shalton Jones di ekipo di Marchena Braves. Preparando Kova, e ta kla e derecho, su lansamentu ta bini un bataso fly alto. E primera base i e segunda base ta bai ter dje e primera base ta posishoná bou di e bala e ta saka wante i kapturá pa de forma nos tin out number uno. Fly den kuadro ta bira e promé out. Sí, promé out a kai, e coach a kaba i bisa laga e pitcher tira i Shelton Jones a swing despues di un bola sero strike a swing riba di dos lansamento i lanta fly. Ta bai tin un cambio akinan. Sí, Kushanek Martes. Wanneer mi ta birando riba uniforme? Djes nueve. Kushanek Martes ta drenta partido. Kushanek Martes, outfielder, esa picha tambe. Bo, Strike cantá. Martes ta drenta partido na lugar di, di, di Palm. Y ta recibi su prome strike. Cova ta kla riba montículo. E pitcher derecho. Su lanzamento bini om. E ta resulta bou den tera pa boli. Sí, equipo defensivamente Dodgers, Michiel Dodgers tin un chef completo aki pa e batidor Martes. Batidor bastante corpulento. E lanzamento bini om, e batazo, e pitcher mester bira. E tene y ta bira tag e corredor pa de forma e saca out. Pitcher sin asistencia. Out number 2 ta cay. Na bate ta bini Niger Francisca. E right fielder. Cu dos out aki den cabeza di shete. Bravos ganando Dodgers cu score di dos pa nada. Francisca awe ta di tres uno. Cova ta cla, pitcher derecho den relevo. Pa San Miguel, su lanzamento ta bou den tera pa bola di prome. Y Cova, dos batidor, dos out. Sí. E ta cla. E ta bisa su catcher si. Presentando Cova, e lanzamento ta bini ome, curvita, ta cay den pa strike. Bon curva di Cova. Di beskina djaden, intencion tabata pa Isenia releva. Pero decision a cambia, ta bay pa Cova, pa tene wega wak kico Jeremy Gil por haci den nan ultimo chance den bom di 17. Un djis aki. Bola abao e cu ta bay laga e catcher. Mutueel. Dos y uno conteo, dos bola, un strike. Tin dos out, basenan ta bashí, cabes di inning number shete. Pitcher. presentando atrobe Cova ta bisa no, despues ta bisa si, e ta kla. Den su line up ei. E lanzamento bola. Ei tres. Tres i uno awor, tres bola un strike. Meskos ku ayera tòg bon asistensia aki den parke. Swing Sí. grandi pa strike number dos. Sí, bon públiko. Sí. Tantu den left, tras di, of parti tercera, tras di plato. I parti primera tambe banda di kushina. Tambe tin fresku. Sí, juist. Ma kere ba referí dor ki kushina tin do tren de pará na djei. Sí. Ku e atenshon t'ei pa pidi. Kova, su lansamento ta bini on, swing! Foul. I e konteo ta keda meskos pa Francisca, tres i dos, konteo kompleto. Tin dos out. Aki den kabes di inning number shete. Dos pa nada, Bravos ta ganando ekipo di Dodgers. Kova ta check. Durando un tiki indikashon na su right fielder i ku ta dal dos stap in aden. E ta bek riba un tikulo. E pitcher Kova ta kla. Su lansamento ta bini om e bataso di foul pa parti di primera. Djis patras di e dugout na parti primera. Tres i dos, mesun kos e konteo. Te ainda indikashonnan ta mustra ku mayan nos mester te atrobe. Sí. Pero Ayer nenga, ayer nenga cuatro. Sí, Y na último chance. Sí. También di Ta peligroso. Dos, tres lo ta ñaña. E pitcher su lanzamento bini home tras su Basa por bola pa Francisca, ku ta move bai primera aki den kabes di shete entrada i ta bin tuma turno. Rijeiteri Merit, primera base. E ta batiendo di tres uno. Y segundo pa primero den su prome turno, despues fly pa left y hit pa center den su ultimo turno cu ta inning pasa, inning number seis, y el a nota of esun cu lo bin core na su lugar nota e careda. Merit, manera Jeff a indica, tin lesion na un di su pianan. Si, e tin manera un hamstring. Y esey ta pone cu e no por core bon. Si, y clave, esun cu lo bin core na su lugar tambe nota careda clave. Corredor rabiando na primera. Kova, su lanzamento bini home tras su tafo. Merit hopi para ariba e home plate. Y si con esey ta pone cu Kova, la nos bisa tu, ta un tiki cauteloso. Si, bo tin bai cu cautela pa bo dale cu bala. Ante nan e bala keda hopi afo. Bo lansa e bala den gewoon, laga e cana bai cay mei mei plato. Si, catcher ta pidi aden tambe. Correctamente. Strike. Pidi aden, bala lo sta strike canta. Pidi botaña. Si. Un y un e conteo. Un ball y un strike cu dos out. Cabes di inning number 7. Corredor abriendo na primera. Francisca cu dos, tres stap cortico. Enta moviendo masha. Lanzamento bini home. E ta wanta swing. E, e bala ta resulta alto. Un tiki asina alto. Aki nos no ta wak of counter strike alto manera na MLB. Tin algun umpires que ta haci, mayoria no. Un shot un fanatico ta den profundo ya di right. Sí. Bistina geel. Su so, su so. Sí. Misho, misho. Sí. Kova ta kla. E lanzamento ta bini home. E batazo den direccion di left left field. Ta dal dos, tres stap patras. E ta bira saca guante y ta captura. Pa de forma y nos tin out number 3. Un corredor a keda na base. Pero no tabata tin carrera aki den cabeza di 7 despues di 6 inning y medio equipo di Marchena Braves ta ganando Sint Michiel Dodgers cu score di 2 pa nada. Tempu ta un di e regalonan di mas balioso ku nos tin. Regalando nos tempu, nos ta duna balor i importansia na loke ta hasi nos felis. E tempu ku nos ta duna na nos sernan kerí ta un refleho di e momentunan ku ta marka nos bida pa semper. Den e dianan di fiesta aki, laga kada momentu ta unu spesial. Laga kada momentu konta. Pa platonan eskisito outéntiko chines, ta na Eastern Dynasty Restaurant bo mester ta. Pa tur tipo di platonan chines, salt and pepper shrimps, tur tipo di karni, porko, galiña, esta kome dushi! Situá na Rooseveltweg 111 Paradijs, telefon tres bia ocho, seis tres 48. Por sinta kome sabroso, pero tambe take out. Kuminda chines outéntiko ta na Eastern Dynasty Restaurant. Y nos ta back cu bom di inning number 7. Dos pa nada equipo di Marchena Braves ta ganando equipo di St. Michiel Dodgers y e tres prome batedornan pa equipo di Dodgers. Aki den bom di inning number 7 na ultimo oportunidad na bate ta Gregson Juliana e primera base, e tercera base, Brandon Piña e segunda base y Jordan Leito e primera base. Na bate nos tin Gregson Juliana cu ta di uno nada, dos nada den partido. Sí, Gregson Juliana, e cuarto bate. Di equipo San Miguel Dodgers. Jones su cantidad di lanzamento nan dope bou. Sí. Batazo pa short, shortstop fácil, tiro pa primera. Out na primera, bon stretch nan di e primera base, a pesar di e lesion. Sí. Opa tin wak ta lanta, ah no, el a lanta back sí, so tin bia nan ta stretch bai asini. Jay e pinta duna. Por bin back ariba. No sin out. Brandon Piña, segunda base, ta esun ku ta bin tuma turno. Brandon ta batiendo di uno nada. Den e partido el a bati un double play. De di cuatro entrada y a recibi tambe un pelotazo. Lanzamento strike. Bon dominio einan. E pitcher Charlton Jones. Bola riba e curva. Mañana lo ta cayente. Wega finalísimo. Tres ora y merdia. Batazo bon conecta di hit pa right. Right field lo corta bon. Francisca tira segunda. Y cu e hit e Piña ta na primera. Cu un out. Y Jordan Leito ta esun cu ta bin tuma turno awor. E primera base ta batiendo di dos nada den e partido. Sí. Nos ta cayente. It ain't over until it's over. Sí, sí ta Yogi Berra. Sí. Defunto. El a muri berdad no. Ma ainda defunto no. Sí. Hey, Mr. Martina. Yogi Berra, sigur na defunto. Batazo Farfelo entre left y center. E bala que ta pica extendendo su tate para atrás ya. Fácilmente e corredor Piña. Ta trata llega, ta bai jugada aquí dan. E shortstop ta corta pero no ta bai jugada. Farfelo crucial. Oportuno. Jordan Leito manera nos anuncia na varios ocasion. Fanático na bira loco pa bao ya. Sí. Director, dame un shot de fanático na bandi de dilanti bar na tercera. Un batazo sólido entre dos. Ata repeticion ta bin aki, ni un chance. E center fielder Franklin cu e left fielder Doranja awor na bay pica bala canti waya. E relevo a bin bon aden pero ni un chance. E fanaticonan a bira loca e banda. Ferfelo cambio mesora Leito ta bin. Mester bisa cu San Miguel con cu bay bin a trapa nan por haci wega cayente. Dos hit sigui, Luis. Sí, correcto. Y Joshua Leito ta bay bira e pitcher nobo pa e equipo di Bravos. Ban pa un break un rato y un djis nos stay back cu continuacion di partido aki na Theodore Ballpark. 2-1 awor e partido. Bravos ta ganando equipo di Dodgers. Copa Leon Fun Miles ta stret. Cumpra bo con nan spar cu ne. Mas bo cumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haya. Bai cu spar. Kompa Leon Fun Miles di MCB, bo ta risibí aun mas Fun Miles! Kompartí aun mas e temporada aki ku Chippy su bundelnan di data. Haña 199 gigabyte ku nos data bundle di tres luna pa 199 florin. Òf aktivá un data bundle di tres dia i haña nuebe gigabyte pa nuebe florin. Ku asina tantu data bo por kompartí kada sonrisa, kada momentu i kada minüt. Pa aktivá, manda tres D na tres kuater tres kuater p'e bundle di tres dia òf tres M p'e bundle di tres luna. Oferta ta bálido te ku dies di yanüari binti 22. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bishitá discoverflow.co pa sa mas. Brahim de la Maza ta bin tuma turno na kontinuashon di e partido. I, vamos! Wow! Bala pasa dor di waya. Dor net meimei entre e plachi dak. Sí. Ke waya ei. I heri a kousa un aksidente aki. Koredor na tersera. Situashon para pèn pèn pa ekipo di Bravos ku e atake aki di San Miguel Pitcher Dodgers. nobo Joshua Leito. Swing den bashí. Joshua sali ku rekta. Dale un manera un cutter ei. Ku a pika tambe pa kolmo. I De La Masa zwaai den bashí. Interesante. Vamos a ki pasa. Recto ta bin duro. Leito no ta si wegu su lanzamento nan. Bon catch, tremendo. Ruta Lars. Sí, Bloque bate bala bon aquí. grandi. Bala pasa baita. Bon taque bala ta piconazo pero straight riba dje. Riba catcher. Sin pica riba plato tambe. Momento di tension di e wega aki entre Braves y Dodgers. Bate bala ke catcher rayo careda. Empate di slide. Keo yegó. Ay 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 e wega empatá. Y Dodgers ta ekipo di cas. Y manera mi a splica e prome piconazo tabata straight riba e catcher. Sí. Anto el a pica cerca tambe. Esaki a pica hopi dilanti. Tabata dificil pa e catcher Ruta Las cu la bay cohe cu pecho cu tur cos e bala bay. Dodgers ta bole bay den driver seat dando un codaci den ultimo inning. Tremendo bola. Se ta ora bo dun pitcher cu curashi tambe. No tin miedo usa su lanzamentonan. Sí. Tin pitcher aki nan ta bay recta gewoon laga nan dale pa evita wild pitch. Pa bo batimi pa bo yega pero en todo caso. Basa por bola. Sí. Leito. Tiki nervioso aki nan. E plaats bo ta un plaats e bal ei. Busca mooi saca bo out nan. Jeremy Cova ta esun ku ta bin bati awor. E partido ta empatá na dos. Cova a wede den partido ta dos nada. Un ponche i un flycito pa catcher. Sí, nan ta bisa recta so. Esnan ku konosé e ekipo aki sintá nos dilanti aki. E pitcher ta Leito di banda. Bol un tiki abou. Sí, tercero base bini aden purá. Manda seña pa Cova cruza pa toca. Bo por riske. Cova no tin hit den duran den e dos weganan aki. Esun ayer aki esun awe. Bola. Leito. Exen di Michiel ke hasi su best. E ke buta tur ku tin pa asina gana su ex kompañeronan. Presentando e pitcher di banda. E lanzamento a cruza pa toca. Mm. Sí, está bastante cerca. Sin comentario. Sí. Umpire ta steeds in de box. E tin asistencia di na primera di Vanchi, Martina y na, ter na tercera segunda di Juliana. Shalom. Try canta. Wega emocionante atrobe den ultimo inning. Ayer tabatin empate na 5, awe ta empate na 2. Strike canta. Boy ta bisebo sea pone, o boy ta bisebo sea botu ku batieo. E tercera base ta bini den awor. Awor e toke ta mas improbabel. Sí. Awor e tin ku bai patras eigenlijk. Hase por bola. Karera di gana ta bai segunda. Pa Tishairo Reumer ta bin bati. Un batedó ku ta para stabil na un plate. Tishairo Reumer. Awe di un nada. Gusta su hit pitch nan. Fly pa right. Sí. Y hit pitch. Sa un Juist. bista hoy den tribuna nan. Hopi animacion den tribuna. Batazo pa short. E short ta kwe. E tira segunda. Wow, di vuelta pa primera. No ta tira primera. Ayo, acorda kai den kore kore aki. Mal koremento di base. Out. No. Out no. Sí, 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 sí. Ta tin un encontonazo ahí. Sí, no, pero bo sabe Un tu manda escaramush. wega, bo tin keda gewoon tranquilo. Eh, ta tin sí, no. mester tanto cos ne. Nada saca pa Sí. Kiko. Eh, Pa Kiko, pa Kiko. sí, cosa bai firmar un complete aquí. Sí. Oh, no hay que tambe que bai. Mes tene, mes tene. Bon, Gregson a tene bon bai kuné. Tremendo. E tag ta poko duro. Sí, Ta pero tin bo poko ta den, bo ta papiamentu. den wega, bo, bo tin di, bo tin di mester por soportá sí. Sí. Todo caso, Sí, y mayor un na riba tag poko veld, sí, duro. no. Mayor nan tambe subi Sí, veld mayor aquí nan subi tampoco veld por. aquí. Por ta de la masa. Sí. De la masa mester a para gewoon na tercera. A kore mal. Den kore kore a bin un encontronazo. A bin mamamente gai pero segun mi ta de la masa manda casco Juist. den direccion di e hungador contrali. E momentonan aki umpirenan ta bai delibera pa wak ki decision ta bai tuma. Ban wak kiko ta bira. Ban pa un break comercial. Ora cu nos stay back, nos ta baña a continuacion di e partido aki na Theodore Ballpark. Nos stay back un djis. Extra, sinti su presencia tur caminda. Y nos ta back aki na Theodore Ballpark cu continuacion di e partido ainda e umpirenan ta bezig ta reuni pa di forma nan caba di tuma decision kico nan ta bay haci ki nan decision ta bay bira pa loke ta trata e parti aki. Nos ta birando cu De La Masa ta riba tereno y awor aki nan tin di yama e Erwin Benita pa bin acerca pa di forma nan informe di Kiko ta bai tuma lugar y kiko ta e decision. Nos a mira tambe cu e manager di ekipo di Marchena Braves tambe ta yegando cerca ey pa di e forma nos beña e notificacion di ambos di nan di e decision cu a keda tuma of cu ta bai wordo tuma awor aki. Vanchi ta papiando. Si. En todo caso, nos ban pa e prome tres batidornan cu ta Groetelaar, Sambo y Franklin. Akinan den kabes di di ocho inning. Esei lo bira tie break naturalmente ku e dos ultimonan ku tabata na bate ku ta Noager Francisca i Rijay Terry Merit. Conversacion tomando lugar ke Dubai, nos ta mirando aki ku e. Hopi bia ta depende ke a pasa. Si. Ta tin palabra malu manda of a hese un otro op. Nos por bisa kinan, pero e loke nos a mira e tirament di kasko si ta ta un akshon laga bisa No diki violento. deportivo. Si. Basta interes tambe di parti di esnan ku ta den tribuna aki pa bay wak ki desishon ta bay keda tuma. Mirando aki djaserka e kombersashon ku ta tumando luga aki pa loke ta trata e parti aki. Si, nos ta mira manager di Marchena Braves. Ku ta La Cruz. Nos ta mira umpire Charleon Liliana ku lomba kompleto pa nos ta Sidney Labak crew chief. Esun ku ta splikando mas tantu mas aktivo probablemente crew chief ta Vanchi Martina i nos tin tambe Wing Benita Serkey komo manager di Jandoret of mihó bisa Sint Michiel. Braves, Marchena Braves dos. Benita. Dodgers, Sint Michiel Dodgers dos. Benita ta bai direccion di Monticulo. Si, umpire ta cana biki. Nan ta bin splica e player agent. Kiko ta kiko, ki decision lo bai tuma. A bon pa nos hay un shot banda di e umpire nan ku ta schuins tras di home plate parti tercera papiando ku e player agent. Conversacion ta sigui. E de la masa ta baña banda for di terreno. Mita dokter Dokter ta bezig, de la masa tin ku sali, parse. Mirando Erwin Benito ta viniendo awor pa anuncia ta ken ta bai bira e jugador cu ta bai na lugar di dje. Laga mi bira check riba. Number dos nos ta miri. Number dos cu ta Edan Matilda. Edan Matilda ta bai left. Si. Edan Matilda e ora ta drenta na lugar di De La Masa. Nos ta pendiente pa sa cuanto expulsion a cay. Esnan cu ta den ofensiva cu ta ekipo Braves no sa ainda cu se cos ta cuminsa caminda cu Tahir Sambo ta tin algun palabra tek duro cu tur eseynan den direccion di De La Masa. De La Masa usa violencia. Tahir a papia so. E tek ta duro si. Eden Matelda ta drenta. Esei ta stem di Erwin Benita nos ta tende ora. Pendiente pa nos bai a continuacion di e partido. Y manera Jeffrey a informa, nos bolbe repeti e bek awor aki. Nos tin tie break rule, tin corredor na segunda y primera. Y Groetelaars ta bin tuma turno, Tahir Sambo y Clayton Franklin ta e tres prome batedornan aki den cabes di inning number ocho. Sí, Dos wega, dos extra inning. Sí, cayente. Kova ta kla riba montíkulo, e ta bira step, sali bai bek su primera base ta hungando dilanti. E no ta bezig ta protegé e koredor ku ta koriendo na primera. A step wak primera. Sí. Kaminda ta e koredor i segunda bo tin ku wak. Awor si ta wak e. E lansamento ta bini om. Strike kantá. Strike pa Groetelaars. Yazil. Den kahon di bateo. No tin out, kabes di inning number ocho. Kova su lansamento a bini om. E ta amagá pa toka pero djei ta kita e bate i ta bira bola number uno. Un di uno awor e konteo. Kova tambe tiki ekspresivo awor i despues dje lansamentu. 2-2 e partido ta empatá. Kabes di inning number ocho. Groetelaars den kahon di bateo. Koredor na segunda i primera. Kova ta chèk segunda i ta kla. Su lansamentu ta bini om haltu. Bola di dos. Kova tin 20 lansamentu tirá, di kual dies ta strike, konfrontando poko problema ku su kontrol. Kova relevá Leito. Jordan Leito. Den kabes di 17. E pitcher ta kla, su lanzamento bini om, ta resulta alto. E ta bira bola di tres. 3-1 awor conteo pa Yazil Groetelaars. E catcher di ekipo di Braves ku ta di uno nada a risibi dos base por bola. E ta tin un roletazo pa tercera ku a sali out na primera. E ta bolbe mustra e posishon di toke. Ku su bate dilante. Kova ta kla. Kova su lanzamento ta bini home ta resulta aden y ta bira base por bola pa Groetelaars. Basenan ta yena aki den kabes di inning number ocho. Benita ta sali y ta bayendo direccion di monticulo pa bay combersa cu y ta bay tin cambio di pitcher. Si, parse cu ta Mairo Shendrick Martinez sta ki ta bay cambia Wante. wante ey. El a tuma e bala. Probablemente e ta bin pitcher. Nos ta bamba un break y ora cu nos ta back pitcher nobo pa ekipo di Sint Michiel Dodgers aki den cabes di inning number ocho. Tempu ta un di e regalonan di mas balioso ku nos tin. Regalando nos tempu, nos ta duna balor i importansia na loke ta hasi nos felis. E tempu ku nos ta duna na nos sernan kerí ta un refleho di e momentunan ku ta marka nos bida pa semper. Den e dianan di fiesta aki, laga kada momentu ta unu spesial. Laga kada momentu konta. Pa platonan eskisito outéntiko chines, ta na Eastern Dynasty Restaurant bo mester ta. Pa tur tipo di platonan chines, salt and pepper shrimps, tur tipo di karni, porko, galiña, esta kome dushi! Situá na Roosevelt West Shenjesun Paradijs, telefon tres bia ocho, seis tres 48. Por sinta kome sabroso, pero tambe take out. Kuminda chines outéntiko ta na Eastern Dynasty Restaurant. Y nos ta back aki na Theodore Ballpark. Cambio di pitcher manera Jeff a anuncia prome cu nos a bay kebri. Sí, corecto. E shortstop Mairo Shendrick Martinez ta bin picha y e pitcher Jeremy Cova ta bay short. Mairo Shendrick, bon estatura, prospecto pa firma como shortstop. Conoci pa su picheonan den relevo durante seleccionnan ultimo añanan. Mairo Shendrick Martinez. Bon velocidad. Pendiente pues. Sí. Pa, Tin eh, mamamente gai. Normalmente otro for di tribuna pa coach. Sí, no me, no me se tiene eh, E situacion Emocional. emocional bou di control. Correcto. Sí. Base yen e dos koredornan ku a drenta den e regla di tie break tabata Noiger Francisca ku ta na tersera i Rijeiteri Merit of e emergente pa Rijeiteri Merit. No, Rijeiteri Merit mes a kore. Sí, no, e ora sí ta bo mete i kore ke men un po un po hasi nada otro. Sí, bo manda un hende trobe pero bo ta fei wega sí. Sí. No tin out. Tair Sambo ta drenta den kahon di bateo. Samo lo, lo drumi riba recta awor. E pitcher su lanzamento bin e ta tomé pa su equipo. Sí. E ta tomé pa su equipo y carrera Mientras numero que 3 necesita ir anota. Sambo kinan lo a papia algo ku Mario Shen. Mientras que queda wak papia por ta animar su mes ku equipo ese si no ta bon paso taba te taba ta den ko. Den situacion awor, correcto. Van awor, Clay Iron Franklin te son ku bin den cajón de bateo ku base na yen. Dale un boy pa left. Sí. Tentando Mario Shandy, recta ta bin. El lanzamiento vino strike. 1-1 conteo, un ball y un strike. 3 pa 2 awor partido. Marchena ta bay ariba back. Braves ganando equipo di Dodgers. El lanzamiento vino Bola. Bola di dos. Lanzamento basta cerca. Sí. 2-1 conteo, 2 ball y un strike. Franklin di 3-1. El lanzamiento vino resulta afo. Primera bola di 3. 3-1 conteo, 3 ball y un strike. E pitcher ta cla presentando. El lanzamiento vino 6 ta cay den pa strike. Conteo completo, 3 ball y 2 strike. Martinez enfrentando Kyron Franklin. E pitcher su lanzamento bini, oh, ma ta resulta aden. E ta bira bola di 4 base por bola. E carrera numero 2. De entrada aki ta nota pa equipo di Bravos, cu ta bay ariba awor 4-2. Joshua Leito den bate. Joshua Leito ta batiendo di 3 nada. Un jugador principal di equipo Marchena Braves. E lanzamento ta alto, bola di prome. Un wega carga cu emocion den parte final aki. Mario Shandek, 7 lanzamento, 2 osta strike. E lanzamento, strike. 1-1 awor conteo, un ball y un strike. E partido awor 4-2. Bravos ganando Dodgers. E lanzamento di Mignon, ma resulta bou y afo. E coredor na tercera. Ta basta agresivo den su movecion. Sí. Ta se echt pa blue pitcher, su control. Pitcher Martinez preparando su mes. Su lanzamento Mignon, e resulta afo. 3-1 conteo awor, 3 ball, un strike. No tin out. Base na e lanzamento bini home. Strike and tie, por E di 2, sorry. E di 2. 3-2, conteo completo. 3 bola, 2 strikes, sin out. Base yen. Martinez riba monticulo pa Dodgers. Su lanzamento bini home. Swing grandi. Ponche. A puro recta Martinez ta biniendo. Sí. Y nos tin e prome out. Na bate bini Juliandri Doran, left fielder. Doran ta di 3 nada. Den partido djawe. 2 ponche y un fly pa segunda. Martinez ta cla. Su lanzamento bini home. Strike and tie prome. Nan ta hungando ki posicion e cuadro ta hungando aki? Un posicion di ban wak te pasa. Medio, si. No, so, short, short un ku carga. Juist. Of nan ta hungando short a bini aden awo. Posicion no posicion mo sa ki tin. Segunda ta atras. Si. E lanzamento bini home, e ta resulta abou y afo. Si, bola da. 4-2. Ariba Bravos di Marchena. Ku dos carrera den inning. E lanzamento bini home, awo e batazo den direccion di right. Right fielder ta core bay cante Wyatt allora bay den zona di foul. E ta saca guante, bala ta cay. Bala cay di bon nam. Si. So con bay bin. La pista core ta bin. Duda que por. Di e posicion caminda ta ta ahí pa por saque out. Difícil. Mirando cu bo ta corriendo riba un speed, bo tin bay. Drecha. Slow down, drecha pa bo tira, korekto. E bala kai na fabor di Michiel Dodgers. Si, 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 sigur, sigur. Doran awor ke konteo di dos i dos. Dos bola i dos strike. Base ta sigui yen, menasando ekipo di Dodgers. E lansamento. Strike kantá i tres ponche. Aki bo no hasi nada. E Chifa Mirela kant'é. Kla. Si. Ponche pa out number dos. Si. E ta den ripitishon bo por mir'é. Si. Martinez, su lanzamiento ta bini, ta resulta alto. Emocion alto aki den cabecini numero 8, 4 pa 12 partido. Bravos ganando e equipo di Dodgers. Hopi emocion aki den. Si. E lanzamento alto. Jones ta den kali bateo. E tin dos bola sin strike, tin dos out. Martinez. E pitcher derecho, Mayo Shendrick. Su lanzamento bini home. Strike di prome. Strike cantá. Skina afó. Dos y uno conteo. Hopi tension den wega. Sí. Mas bo nota, mas chance bo tin pa bo por wanta. E lanzamento, e batazo di foul pa parti di tercera. Sí. Dos camarógrafo na na ay nan tin na carrera. Sí. Isamenti pia ki pone. Suni no sa isa pia. Sí. No laga kalke dia un partido isa pia trobe. Ai, ai. Isa pia ta un terminologia sali bende wega. Bende wega, sí. Ata Mario, Mario Shendrick aki. Den pantaya. Mairo Shendrick. Su bijnaam ta Mairo. E ta subi bek riba montículo pe bai sigui enfrenta Jones. Cu tin conteo di dos y dos. Lanzamento bini home, e batazo den su man. E tiene. E ta bira los e tiro de bou. Bon ku nan por hasi pret ku otro. Bon ku nan por hasi pret ku otro, kalma e kosnan. Sí. Tres corredor ta keda na base, pero e ekipo di Bravos ta logra di nota dos carrera. No tabata di, di entrada, ni tampoco ta tin error. Nos tin shete inning mei tras di lomba. Bravos ta ganando ekipo di Dodgers ku score di 4-2. Kompa Leon Fun Miles den stret. Kumpra bo konan spar kuné. Mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai buska ora bo kue gasolin hasiendo bo kompras grandi of chikí. Mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Bai buska ke bo ke spar. Bai buska Kompa Leon Fun Miles. Bai buska pa bo tin mas fun. Bai buska Kompa Leon Fun Miles. Bai buska mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña. Ku bo tarheta Kompa Leon Fun Miles di MCB, bo ta risibí aun mas Fun Miles! Kompartí aun mas e temporada aki ku Chippy su bundelnan di data! Haña 199 gigabyte ku nos data bundle di tres luna pa 199 florin. Òf aktivá un data bundle di tres dia i haña nuebe gigabyte pa nuebe florin. Ku asina tantu data bo por kompartí kada sonrisa, kada momentu i kada minüt! Pa aktivá, manda tres D na tres kuater tres kuater p'e bundle di tres dia òf tres M p'e bundle di tres luna. Oferta ta bálido te ku dies di yanüari binti 22. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bishitá discoverflow punto co pa sa mas. Bom di 18, extra inning aki na Theodore Ballpark. 4-2 ekipo di Bravos ta ganando ekipo di Dodgers. I den un e posibel último oportunidat na bate pa ekipo di Dodgers. Nos lo bai tin Clayvon Lasten, right fielder, Jendrick Cornelia, center fielder i Mairo Martinez, shortstop, ku a bira pitcher mientras tanto. Nan tres e parti Papia fuerte di ekipo di Dodgers ku ta bin tuma turno. Sí, Clayvon Laston. Durante temporada 3-3-3, 10 den 30 turno i un horon. Awe di dos nada. Ayer tabata pitcher. Primera base hungando basta paden aki. E intento di toke ta bota toke ku e pitcher ta kue. E ta bai tercera. Safe na tercera. Safe na tercera. Mi ta bai tercera. Sigur sigur bo ta tin bo out. Sigur sigur bo ta tin bo out sigurá na. Sí, sí, bo ta bai primera. Sí. Tarda tambe pa tira. Korekto. E no ataká tira. E umpire ta ta bon posishoná den hugada aki segun mi nan mester a Swift. E hugada pertá si. Si. Nos ta check aki e ripitishon. Si. Ban bolbe check e ripitishon atrobe pa nos wak e parti aki. Pa nos wak. Kova slide na tercera e ta blo ta grawatá ei. El a raspa un tiki duro ei. Tempo ta wak ripití. Ata ripitishon ta bin aki. A kue bira. Ya, e koe un bisa ku ta safe out. Sí. Tin un scaramush entre e tercera base ku ta den kotro be. Ku respect pa e ta ir samo. Awor ta e ku e coach. Sera ke ta reclama umpire, coach bisa un kos? Sí, coach bisa un kos. A bin papiamento trobe. Riba fielder's choice. Lasten ta logra di embasá. E ta pará na primera awor basenan ta yen, no tin out. Nos ta den bòm di inning number ocho, kuater pa dos e partido. E ekipo di Dodgers awor aki ku tur e posibilidat pa nan por buska un manera di empatá e partido pa di e forma ei nan por bin bek. E ta bati un bon batidor aki, Jamre Cornelia. Sí, Cornelia awe ta di tres nada den partido. E lanzamentu ta bola. Cornelia awe di tres nada. Kuat tres, seis tres, tres tres. Cornelia ta style y kema nos amigo di Washington Nationals ey, Soto. Sí. Juan Soto. Despues di cada lanzamento, skop tera, kai na bailanti, bai patras, wak dje bou, lanta. Dos, conteo. Un y uno. Un y uno? Oh. Sí. Chief a canta strike awor. Strike di dos. Eso sí. En todo caso, un bola dos strike. Sí. Chief ta usa copa caba aquí. E lanzamento vini om. E batazo duro di foul pa parte primero. Bo tin di bira defensivo y ora sí. Sí, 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 sí. Costa comienza a caer rondó y boy. Emocion aki den parke, publico sintá na rand di nan stoel, pariende pará i kanti waya. Duro pa segunda, segunda base ta kue, ta bira tira primera. Si e ta bon. Por a bai segunda. Pero awor e di ganta na segunda. El a scoge pa primera sigur. Si el a coge bala tambe un tiki a bisa Machikawa di Mario Shendrick esaki ta bolé o dun bolé. Mario Shendrick bo dun bolé sowieso pasobra na primera en ta kare di nada. Sí. Sí, nan mustr'é kaba, nan paya mustr'é. Ta bai primera, awor ta e kampeon bate. Tin e título di Dodger den su man. Kayente wega aki. Nahim Mutueel ta bin tuma turno awor. Nahim ta e catcher den e partido di awe, ta di tres nada. Fly pa left, fly pa catcher y el a poncha. Den su ultimo oportunidad na bate den di seis entrada, e ta bin tuma turno cu base yen aki den bom di inning numero ocho, kuater pa tres e partido. Momento di tension. Awor cu di sinta. E lansamento tiki asina abao y afo. Borderline. Por a bay di dos camino. Presentando e pitcher Leito. E lansamento. E catcher tambe mascoteando tiki straño na. Dos bola cero strike. Tension completo aki den Theodore Ballpark. 4 pa 3 ariba Bravos. E campeon bate na bate. Landa un fly, catcher ta sigui bin, catcher ta bin, catcher ta bin, ta yeg'e. Ai ai ai. Tenshon, tenshon. Momento di tenshon. Por tin un walk off. Por tin double play tambe. Pa Bravos forsa un wega mañan. Presentando e pitcher. Leito. Swing foul. Kita un tiki fechi, un manera un cutter. Momento di tension aki den Theodore Ballpark. Bravos 4, Dodgers 3, base yen, un out. Campeon bate, Naim Mituel na bate. Cayente ruman. Bola. Bola. 3 y 2, base yen. E picheo importante. Ai, ai, ai. E poche, e picheo di mas importante hoy. Luego di un wak di nobo. Tranquilo sin, sin tension. Swing den bashi! Mituel ta poncha. Poncha el a picha duna un show completo. Show den sa paga. Gregson Juliana. E tercera base ta esun cu ta bin tuma turno na continuacion. Gregson den e partido di awe ta di tres nada y un hit by pitch tambe. Bon batidor pa e momentonan aki. E no ta swing duro. Strike canta e prome. Shortstop ta carga carga. Y, y hopi cerca. Wow! Bola fo. E partido aki na spañol nan sa bisa no apto para cardiacos. Sí. Si bo ta sufri di suku salu, peper, cuarin e pan ta subi, tene cuenta con ei. Sa e ta mihó. Strike. Así son las cosas. Nos lo tei mañan. Of tur cos ta caba awe. Swing foul violento atras aki. Situacion awor aki ta manera e propagandanan den decada 70 na West End ta presenta. Un pelicula di terror. Terror. Si bo ta sufri di curason, bebe bo remedi prome cu bo bin. Presentando Leito ta bisa no. Ata e lansamento di berdad. E lansamento den tera. Dos y dos. Gregson Juliana trankil trankil di dje. Tumando su lansamentonan. Momento di tension. Nos lo tei mañan. Leito ta presenta. E ta bin Batazo pa Felo, pa Felo, pa Felo, pa Felo, batazo aki. E tiro ta bai primera, safe na primera. E bata bale. Ai, ai, ai! Dodgers campeon! Dodgers campeon! Dodgers campeon! St. Michiel Dodgers campeon! RBI 2021. Fanaticonan ta subi tereno. Fiesta total! Fiesta total den seno di ekipo di St. Michiel Dodgers. St. Michiel Dodgers campeon. Na e manera mire e no tin double play, e shortstop a hala mucho bay carga. Si, sigur cu si. Si. Ata ripiticion. Bo ta mira ki e shot un bay akinan, e tin cu tira e bala bin. E bala completamente desvia. Y no ta e shortstop, e shortstop mes ta pichando. Momento di tension. E St. Michiel Dodgers. Great ku St. Michiel a bai konsolá nan ex hungadó ku lo kuminsá fe chikí ku nan. Joshua Leito. Hopi profeshonal, hopi deportivo. Ruta Las tambe ta bini. Sí, sí, hòmber. Ferfelu, ferfelu mes. Hopi tenshon. E nos ta pendiente, nos lo tei bek un djis aki for di riba tereno ku e ekipo kampion ku ta e ekipo di Wildcats atrobe e ripitishon e tiro ku ta bai laga e tiro eror en tiro di e shortstop. Ku ta resultá den e eror ku ta logra pa e ekipo di Dodgers por gana e partido. Mi ta kere tambe ku por ta e por kue, pero eigenlijk ta mei defendé. Mirando ku tin kareda nan. El a kere ke kue e ta sake out tòg, pero e sali fi base kaba. Sigur men por a yega atòl. Juist. Ban pa un break comercial ora cu nos stay back nos lo ta for di riba tereno pa di forma y duna bo e cobertura completo di e celebracion manera bo ta mirando awor aki ta tumando lugar aki den Parke di Tio Bou cu e ekipo di Dodgers campeon y e preparativonan tumando lugar pa loke ta trata tambe e parti di premiacion un djis aki. Ban pa un break un djis nos stay back. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Y nos ta back aki cu e celebracion di ekipo di San Miguel Dodgers. Tumando lugar, nos ta mira parti di publico estan contento. Nos ta mirando tambe shotnan di ekipo tambe cu ta celebrando cu ta riba tereno y ta rekete contento pa loke ta trata e parti di celebracion. Mientras cu preparacion ta tumando lugar pa di forma ey e parti di premiacion por tuma lugar. Nos ta pendiente tambe pa Jeffrey Martina cu ta pendiente pa bay den den tereno pa di forma por combersa cu e manager di ekipo y hugadornan di e team di Dodgers. Laga nos check wak un rato aki pa di forma nos haci e pase pa Jeffrey tambe cu ta yegando cerca hunto cu e hugadornan mientras cu preparacion ta tumando lugar pa loke ta trata e parti di premiacion. Nos ta pendiente pa nos bay pa e parti di premiacion tambe mirando cu nan ta sacando e trofeonan riba riba tereno. Pendiente pues pa Jeffrey cu hunto cu e team di Sint Michiel Dodgers parti di premiacion pendiente pa tuma lugar awor aki y bo ta tumando nota di nan. Y nan ta pendiente tambe pa e ekipo di Bravos tambe por bini pa nan join e parti di e parti di premiacion cu ta tumando lugar. Nos ta cla y nos ta bes e pase awor pa Jeffrey. Kampion di un manera sensacional y emocional. Atras dos bia pa dos careda durante partido. Den di shete inning dos pa nan atras nan ta empate y den ultimo inning cuater pa dos atras nan ta logra hinca tres careda pa asina bira campeon RBI 2021. Tremendo ekipo aki dirigi pa Erwin Win Marduga Extra Benita huntu ku Edmar Cornelia a logra dirigí e ekipo aki pa asina e ekipo a bira kampion den un final emoshonante ku a bai dos wega i no tabata falta nada mas pa nos por tabatin un partido number tres mañan. E partido tabatin su emoshonnan aden kaminda un dado momento a kai asta expulshon di e left fielder di e ekipo Sint Michiel Dodgers, pero tur kos a kaba nechi, tur kos a kaba tremendo, kaminda Sint Michiel Dodgers apoyá pa gran kantidat di fanátiko a logra bira kampion. Nos ta pendiente mientras tanto ta sakando potrèt dirigentenan di RBI ta sakando potrèt di ekipo Bravos di Marchena, Marchena Braves ku a terminá subkampion. Nos ta buskando Wing pero nos ta pendiente pa e cameraman pa nos por papia ku Wing Benita. Wing kinan ta pendiente. Sí, nos ta pendiente pa pa papia ku Wing Benita. Aya banda ta opgeruimd kaba. Sí, nos ta pendiente pa papia ku Wing Benita. Pendiente pa Wing Benita su entrevista. Sí, bon, ok, nos ta, sí, papiando ku Wim Benita. Wim Benita, na primer lugar, pabien. Danki, danki, ruman. Meneer mi ta bisa bo ayera, mi si tantu ku 27 auto kai, nos no ta entrega. Nos a bini di, di, di bai di primer lugar den primer kwartal, despues nos a kai di, di bai di kuater lugar, di kuater lugar nos a gana, perde primer wega, gana di do, gana di di dos, gana di di tres, pasa pa final. Mesun kos ayera nos a kai nos a kai patras sinku pa unu lasu ini nos a bolbe bini awe ta mesun kos bo mes ta mira ku nos ekipo ta un ekipo ku no ta baha kabes nos ta keda te final keme nos a bringa bringa te final mester tantu anochi sera karera bira na kaba nos a keda anto mi tin kada mi hungadornan mi tin mes konfiansa den nan esei ta e tim grandi pasobra mi ta konfia tur mi hungadornan mes igual. Keren tin hopi tin hopi hungadó prospecto pero ami ta confia ami riba tereno tur pa ami ta mesun hungadó anto esei ta crece e muchanan bo e base di esei anto semper mi ta keda bisa nan ku bo sa por focus masha tantu ku 27 auto ay nos ta nos ta por bin bek anto awe e resultado a resulta. Bo a kuminsá pensa i prepará pa mañan si? De mañan Ya, mañan Dios ke el a bira un tiki mas duro, un tiki mas dificil, pasobra picheo a cuminsa caba. Bo me a mira cu mi shortstop mester a bini, mi tercera base mester a bini, anto mi di mañan Dios ke ta bira un tiki mas dificil pa mi, pero ban caba cos awe, pasobra mi tin confiansa den mi muchanan cu nos ta bin bek. Anto esei a resulta. Cu otro palabra bo tabatin fe cu bo lo a gana we. Sí, mi a bisa fe yera. Fe ta, fe ta kere of kere den bo mes sin mira, ta esei ta fe. Pero mi a bisa fe yera tok ku nos ta kaba kos awe. Anto nos a sera ami. Ekipo mi, nos ban bek riba ekipo. Kuantu bia pa siman boso na train? Nos a train dos bia pa siman. Sí. Nos a train di di kuater pa seis, dos bia pa siman. Sí. Ki tin paso? Ke premionan ta ekipo ta wak ta manda afo of ta selekshon so tin? Mi sa ki RBI ta bai disidi ku ta forma selekshon anto pa nan biaha ainda nos no tene nada di esei. Ok, nos ta pendiente pa mas entrevista. Win, danki. Pabien. Nos ta pendiente pa si, pa Mairo Shendrick Martinez. No, nan ta saludando otro den e momentonan aki. Den e momentonan aki e ekiponan ta saludando otro deportivamente. Saludando otro deportivamente. Caminda cu ekipo di Marchena Braves. Un acto heroico di Shelton Jones. Shelton Jones a tira tremendo cu lesion na su brasa di picha. El a sabi di domina ekipo di Dodgers casi bisa completamente. Na momento cu el a tuma un doblete, el a sali laga e wega gana y eynan ekipo di Dodgers a bini bek y pa logra Gana e partido. Nos ta bay trata na haña mas hungador pa nos por tene entrevista cu nan. Pendiente pa mas movecion riba veld akinan. Dirigentenan, si nos por focus riba entrega di premio. Den momentonan aki, dirigentenan di RBI den persona di Payo Van Eyck ta bay entrega e trofeo na ekipo Dodgers. Sint Michiel Dodgers, den later ki yama tambe Wildcats Dodgers, ta bay ricibi nan trofeo cerca Payo Van Eyck, Van Eyck, Norval Payo Van Eyck, cu ta un dje dirigentenan di RBI. RBI 2021, un exito rotundo. Nos ta bezig un dje grandinan akinan. Un tiki scaramush den laat, pero e cos a caba bon. Danki na bon intervencion di umpirenan cu a reuni y haci y loke nan ta tin cu haci riba veld. Si, nos shot ta riba e entrega di premio na ekipo Dodgers. Mairo Shendrick Martinez ta tumando e kopa for di man di Norval Payo Faneyte. Hunto ku nos tambe dirigentenan, entre otro Dennis Dambroek. Dennis, don kortiko, kon a bai e kampeonato? Bon, tur kos a gana bon, manera bo mes ta bisa, nos kara mush den laat aki. Pero ya, nos tin ku sigui, ta p'esei nos t'ei tambe pa yuda eduká e muchanan, ke nos tin ku mustra nan ora nan faya asina aki, pa nan kana e kaminda korekto, no. Pero al by al un éksito rotundo, nos ta kontento ku e kos a bai. Mañana meinta nos tin un evaluashon mesora, pasobra bo no por drumi tampoko, nos ta sigui traha mesora pa nos por hasié otro aña un kampeonato muchu mas mihó. Si, kiko di pasa? Ta bai tin premio of biahe pa kampion of selekshon? Ki ta e proksimo? No, e plan ta ainda e siguiente kos ku ta bai pasa awor aki ta nos ta bai forma e selekshon U diesshete pa bai Aruba na yanüari. Kaminda ku bo ta haña ekipo di un ekipo di Aruba i ekipo di Atlanta ta partisipá. Anto despues di esei nos lo bai traha pa e selekshon ku lo bai regional na Vero Beach, pero esei ta te yüni. Bo tin un tiki tempu pa prepará pa esei ainda. Danki pa e entrevista. Na momento nos ta ku un shot riba e selebrashon di ekipo di Dodgers. En todo kaso Dennis Dambroek, bon trabou, sigui ku e bon trabou na bienestar di hobennan. Bon, pabien, tremendo organisashon, tremendo final. Sí, pendiente pa nos camarógrafo, pendiente pa mi director tambe, pa kiko nos ta bay haci. Nos tin Mairo Shendrick Martinez. Mairo Shendrick. Nos ta pendiente pa, nos ta ketu bay on aki nan nos tene entrevista cu Mairo. Mairo, ta ke premio ki ta? Campeon. Ba drenta den ultimo inning. Un tiki fuera di control, pero e recta ta cana, mane bo ke? Si, m'a drenta hopi nervioso tambe, si, pero ya, dor cu ta pa team, ya, curason ta grandi. Si. Bai tur tur, pa mi gana. E wega tabatin hopi tension den tur dos wega, boso a bin atras for di ultimo inning, tur dos ocasion perdi, un bia sinku pa un, un bia cuatro pa dos. Bo ta verwachta e team bin bek gana asina dos dia sigui? Si, e team ta basta bon, manera bo ta mira tur e gainan tin nan Nan talento, nos tur ta uní, nos ta ruman, ya, nos ta traha duru, asina nos ta sigui, keda lucha te final. Ki plan bo tin? Mi tin entendí ku bo ta pendiente pa un oferta di un ekipo di MLB pa bo firma den kurso di yanüari. Si, yanüari mi ta bai, spera tur kos bai bon pa mi por yega bira un dje grandinan atrobe. Bon. Esaki ta Mario Shandy Martinez. Mario Shandy, éxito y tur cos bon den bo carera profesional. Nos ta bay ariba pa Luis Curiel cu tin e numerito na final pa asina nos wrap up e transmision. Exitoso transmision mester bisa Luis. Dos wega cayente caminda Ekipo di Los Angeles, Los Angeles, San Miguel Dodgers a logra bira kampion. Bon, nos ta e bek despues di e parti di entrevistanan ku a tuma lugá. Ban pa un break komersial i ora ku nos ta e bek nos tin e parti di klousura di e transmishon djawe gran final di RBI League 2021. Tempu ta un di e regalonan di mas balioso ku nos tin. Regalando nos tempu, nos ta duna balor i importansia na loke ta hasi nos felis. E tempu ku nos ta duna na nos sernan kerí ta un refleho di e momentunan ku ta marka nos bida pa semper. Den e dianan di fiesta aki, laga kada momentu ta unu spesial. Laga kada momentu konta. Pa platonan eskisito outéntiko chines, ta na Eastern Dynasty Restaurant bo mester ta. Pa tur tipo di platonan chines, salt and pepper shrimps, tur tipo di karni, porko, galiña, esta kome dushi! Situá na Roosevelt West Shinjesun Paradijs, telefon tres bia ocho, seis tres kuarenta i ocho. Por sinta kome sabroso, pero tambe take out. Kuminda chines outéntiko ta na Eastern Dynasty Restaurant. E nos ta e bek aki na Theodore Park ku e parti final di e transmishon ekipo di Sint Michiel Dodgers a resultá kampion i manera nos ta mira parti di selebrashon a terminá famianan a subi awor tereno tambe pa di e forma ei kuminsá selebrá huntu ku nan hugadónan, nan yunan, nan sobrino, famia. All by all dos bon partido Jeffrey i nos mester ta sumamente kontentu ku e loke ku e final aki a presentá na kalidat di partido di beisbòl. Sí, dos partido emoshonante, dos partido digno di un final. Mester bisa ku den tur dos partido tabatin tie break rule, ke mini tur dos wega a bai extra inning. Na tur dos okashon e ekipo di Sint Michiel Dodgers tabata atras i nan a logra lucha i manera bo tende Wing ta papia nan ta manera tin un fe ku den ultimo inning nan ta bin bek den wega i esei a pasa. Loke mester a pasa tambe ta pa loke ta trata e umpirenan tremendo trabou, tremendo trabou e dirigentenan na momento ku kos tabata mustra di no ta bayendo den bon direkshon nan a tuma medida mesora pa asina salvaguardia RBI i mester bisa ku ta un kampeonato eksitoso. Manera un dje dirigentenan ku ta Dennis Dambroek a bisa nos den entrevista. Pa Extra Deporte, tabata un placer di por a presenta e dos partidonan aki pa tur e siguidornan di Extra tantu riba e pagina di Facebook y tambe riba e canal di YouTube di Extra Curaçao. Danki naturalmente na e sponsornan tambe cu haci posibel e dos transmisionnan aki, un best of three cu nos tabata pendiente cu si dado caso tin wega mañan tambe nos lo cubri Esey pa nos siguidónan. Pa bo ka disfrutá, si bo a sigui nos riba Facebook, naturalmente nos lo ke bo komentario i pa esnan tambe ku a sigui nos riba e página, e kanal di YouTube tambe bo komentario ta bon biní na nos redakshon naturalmente pa di e forma ei nos por haña bo reakshon riba e transmishon aki. Shownan tabata un plaser pa por a presentá e dos partidonan aki. Jeffrey, Jeff, Martina, huntu ku un servidor Luis Curiel. Laga nos bisa den un próksimo okashon Extra Deporte a start ku e transmishon di e final aki ku un proyekto ku nos tini i lo bo bai tende mas di nos durante di e transkurso di binti 22. Shownan felis atardi, felis anochi. Disfrutá di bo weekend i no lubidá djaluna mainta kumpra bo extra pa di afora i bo ta debidamente informá i pa bo ta haña tambe kobertura pa loke ta trata e partido ku a tuma lugá awe, e gran final kaminda ku e ekipo di Sint Michiel Dodgers a sali for di Porta Grandi. Jeff, bo nochi. Bon, tabata un placer durante e dos ultimo dianan aki i keda pendiente pa mas di Extra Deporte. Extra, sinti su presencia tur caminda.